E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Kòrsou! Loto loto! Ku loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Big Four! Loto loto! Instacash! Loto loto loto! Ban gané! Loto sinku! Katochi one off! Multi X Lucky tres! Mini Mega ku Mega Plus! Kòrda bo bonga online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingo si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous 3 cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un, dos y un, dos, tres y. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv punto com. Kooiman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba, abo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus favorito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eat Pringles, taste nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments. And for prizes. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ay na Aruba bo ta sinti, riba caya bo ta mire. Unda cu bo bay. Bon energia, bon energia. Unda cu bo bira. Bon energia, bon energia. Carnaval 72. Bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ay na Aruba bo ta sinti, den nos tumba bo ta sinti. Unda cu bo bay. Bon energia, bon energia. El mar ta keda trece. Bon energia, bon energia. Goza Carnaval 72. Sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Bo a tende caba di e ganga di 12,75 sopa combo na Subway? Ganga. Di 28 di januari te cu 3 di februari Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente 6-inch subs, bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken, barbecue rib melt y un chickpea quinoa. Probecha di Subway su ganga di 12,75 sopa combo. Pasa awe mes y pidi pa bo ganga. Ganga. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na Playa pa refill bo boter di awa gratis! Gotito ta warda bo na Kavel Vondelaan 6, dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje sinku di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! Ora bon felis merdia, bon bini un biaha mas den bo otro noticiero di Enfoke pa Djaranson, dia di tur curason. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo mesora riba Gloria pasobra Gloria t'ey pa bo wor aki cu PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, Stay and Play pa e muchanan hunga, The Movies pa bo wak pelicula, ke men yega trankil na Gloria y pasa ratonan hopi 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 dushi mes. Bou djun dak yen di actividad. Hopi dushi mes pa bo pasa einan ratonan bon. I bin kome, bin almorsá, bin lunch awor aki na Gloria. Taco Bell t'ei pa bo, Taco Bell. Hard taco, soft taco, tur t'ei. Taconomicos ta on tambe, kòrda bon. Taconomicos, ménos ku seis florin. E fast food di mas barata, esun di mas dushi. Taco Bell ta keda na Noord, na Palm Beach. E ta keda tambe, si bo ke, na Sasakiweg. Na playa e ta keda patras di korte, na Kinikini Building i na Santa Cruz tambe. Nos ta warda bo. Ritz tin su kuminda kayente pa bo. Bin awo, nan tin special, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz Bubali, Ritz LG Smith Boulevard. Fo'i mainta ku desayuno, merdia, un bon lunch i durante dia, basketnan, sandwichnan ta warda bo, ademas di e super di mas dushi di Ritz. Urataka Center, Merdia bo ke kome? Awel, nos tin pizza, chicken wings i nos tin tur kos pa bo. Yega na kareda, bin Urataka Center, paso merdia nos tin kuminda kayente sabroso tambe ta warda ariba bo. Figo na Dakota ta pega ku Ritz Dakota. Bo tin gana di kome pasta, awor nan ta habri, kaba te ku anochi. I pizza tambe, bo mes por krea bo mes un pasta, bo mes un pizza pa bo saboria. Terras Bar and Cafe ta habri sinkor. Cinco dja tardi nan ta habri, anto nan tin cinco pa shete cocktail special. Y tambe tin cumindanan sabroso ta warda riba bo aya na Terras Bar and Cafe. Tambe dal bo drinks, pasa rato dushi, musica, etc. Red Fish, Red Fish, riba Sasaki, Orange Plaza. Bin na careda, bin busca bo pisca, bin saboria bo pisca, bin saboria e cabaron cu batata cu coleslaw, glas di biña. Y asina tin hopi cos mas cu abo por saboria. Tur esey na Red Fish cu ta keda ariba Sasaki. Bin, nos ta warda bo. Te cu anochi nos ta habri. Awor ki caba nos ta habri te cu anochi. Aroneis, den Lifen, cumindanan dushi cu bo ke come, ha? Merdia, no tin nada mas dushi cu saboria un bon cuminda. Anto djesun florin cu cincuenta cent, ya bo tin bo baki di cuminda aya na Aroneis den Lifen. Wendy's, salada. Baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, desayuno tambe fue shetor Wendy's ta habri ke desayuno y kòrda awor aki pidi nan mesora chicken tenders ku su sausnan. Sinku diferente saus pa bo eskohé. Esei ta ku Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, ta habri na es momentonan aki pa bo bin kome e fried rice di mas dushi na mundu. Mas dushi na mundu. Nos ta warda bo na Kowloon, bin sinta kome, pidi nan un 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 binti trinta, esaki ta un mix di karni den un garlic sauce pika. Ey, e koi ta the bomb. Bo ta pidi ku batata, dikon? Anto bo ta pidi ku un bowl di fried rice. Anto bo ta pidi sali, ora nan puntra bo, bo kere ku aros, bo kere ku batata? Bo bisa, sake ku batata, pero agrega un bowl di fried rice pa mi. Anto bo ta laga e batata chupa den e sauce, mi bro. Ey, e koi ta Mi mi tin nada di bisao, bai purbe bo mes, bo ta wak kita. Hopi bon mes. Tambe The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bo tin gana di come un bon pisca, awel bin un rato na The Grand Fish. Nan tin appetizer, es e escargot, Mussels, piská kòrá, tur esaki nan tin pa bo aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Ganga ta on awe, 12 75 bo ta haya un sub, bo ta haya bo koe bebe i bo kuki. Ke men, e koki ta Bo mesa, eat fresh, eat healthy, Subway t'ei ku bon prijs p'e komunidat di Aruba i nan ta kontento di t'ei huntu ku e pueblo i e pueblo ta sostené nan pasobra bo ta kome saludabel ku Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano. E ta keda nèt despues ku bo pasa e retòndenan di Santana, e promé retònde despues di Santana, na bo man drechi, un stobá awor ki ta baha bon. Marina Pirata, seis ora ta habri awe djaranson pa bo bai sinta kome riba e pir rondoná di piská. P'esei pasa na Marina Pirata pasobra nan ta warda ariba bo. Marina Pirata ta warda riba bo awe. Oxygen Cocktail Lounge tambe ta ei pa bo. Oxygen Cocktail Lounge ta ei pa bo. Anto mi kier acorda bo cu na Oxygen Cocktail Lounge tin special merdia y atardi bin saboria un coi bebe y scucha poco muziek den oranan di atardi. Pero awor aki nan tin special. Pariba di post di ambulance ta keda. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, si. Hopi dushi mes, pa chuparse los dedos, si. Anto nan tin e share taste tambe, bucket meals, cu 12 pida. I algun di e e side ordernan huntu kuné pa 59 50, ok? Asina ta, bo por haye esun original, esun original of esun spicy tambe. Kentucky Fried Chicken, pasa bishita kualke Kentucky wor aki pasobra nan ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, awe loto di dia ta shen 5000, loto sinku 120 mil, mini mega plus ta para pa djabièrnè na 900 mil, yegando 1 miyon. Ke men dal bo loto, awe ta djaranson, 120 mil ta on, ku kuater florin bo por dal e premio, kòrta riba wega di katochi ku Lucky Tree, dal bo multi extra riba dje i multipliká e premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. E Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka ganadó, bo no mester warda e resultado. Marichi Printing, 586-8989, 586-8989, ta e number di telefon di Marichi Printing. Ke men si abo tin un kavel, anto bo ke pa tur hende ta bisti ku nan shirt, nos tin e shirtnan ku bo ta buskando. E koló ku bo ke, kantidat ku bo ke, i nos ta print loke ku bo ke, i e size ku bo ke. Tur esei na Marichi Printing. E lugá di imprenta pa temporada di karnaval ta Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri awor aki, nan tin kuminda kayente, nan tin e special prepará pa bo pasa saboriá bo kuminda den oranan di mèrdia. I fo'i mainta kaba ochor, ora ku nan habri, e kòfi, Amor Perfecto, i tambe bo ta haya demas di kòfi, bo ta haya tambe desayuno. Hopi dushi mes. Eden Garden ta habri te ku seis or. Hardcore Fitness Center. 5 or di mardugá, bo ta bon bini. Bira miembro, hasi ehersisio, train i tene bo kurpa den kondishon, ku ta mas importante den bida. Bingo Aruba, preparando pa e promé weki bingo, ku ta bira unu grandi pa aña 2026. P'esei kòrda, Bingo Aruba t'ei pa bo. Serbes Balashi, Aruba su serbes ta nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi, tapa kòrá, serbes di karnaval. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Ta di Pringles, sabornan nobo ta riba merkado tambe. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Pa e temporada di karnaval tambe kòrda bo kamera etc. Usa bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Friskies ta e kuminda pa e pushi. Anto Dog Chow ku Puppy Chow ta e kuminda pa bo kachó. Prolift, Forklifter i Pallet Jack. Nos showroom ta keda na Bowling. Bin, bo mester un nobo pa bo traha den warehouse? Nos tine pa bo na Prolift. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Bo tèstnan di sanger nos por hasi nan pa bo. Tèstnan antigeno prostátiko via sanger. Tambe nos ta hasi tèstnan pa chèk kolesteròl, triglicerides. Pa prevení malesanan di kurason, nos por hasi tèstnan tambe di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa i si bo ta bai saka permiso etsetera bo mester hasi bo tèstnan, Laboratorio Familiar ta hasié pa bo. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Aki na playa e ta situá. Molen, ambiente total ta loke tin na Molen te ku 3 or di siman te ku 5 or 6 or den fin di siman. Esei ta Molen. Foodfit i Birkenstock ta ei pa bo. Foodfit i Birkenstock ta warda riba bo riba LG. Smith Boulevard. Bo mester un sandalia, un sapato konfortabel pa bo pia. Bo mester di Fit Comfort, Hush Puppies, Birkenstock. Tur esaki nos tin pa bo na e Birkenstock Store. Ku e yega kolekshon nobo, e ta schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nos ta warda riba bo. Nos atenshon pa kuido di pia ta mas importante tambe via Backstage Salon, ku ta keda den Dòkter Henriquezstraat. Bo por hasi bo manicure, bo pedicure, tur eseinan. Aruba corda riba Corda ariba La Moderna e pakus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Anto e ora ei bo por pasa i sali bon bisti ku paña pa tur momento. Si ta bon fiesta, si ta pa trabou. Nos tin shimis bunita, nos tin saya, blusa, faha pa hende muhé, faha pa hende hòmber, flus pa mucha, flus pa adulto, kamisa nechi. Si bo ta un waiter, bo mester bisti bo kamisa blanku ku bo karson preto. Nos tin tur sapato preto tambe pa bo move i traha kuné ora bo ta waiter etc. P'esei, pasa La Moderna i sali bon bistí. Island Finance tin un préstamo pa bo. Bo mester un plaka fia den purá? Island Finance ta kla pa yuda bo ku e préstamo ku abo ta buskando. No lubidá, Island Finance. Tambe kòrda ariba Wing Tun Home Center. Nos tin tur muebles pa bo mirba bo kas kompleto. Nos tin layaway plan. Bo ta paga poko poko. Nos no ta kobra interes i nos mes ta entregá bo tur kos. P'esei, pasa serka nos na Wing Tun. Bo sèt di sala, sèt di komedó, sofá, kama di diferente sais, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa sala, tur tipo di glas, tur tipo di weya. Bin serka nos, nos tin kòrtina pa baño, nos tin tambe tur loke bo mester pa deken di kama, kusinchi, etsetera. Tur esaki nos tin pa bo na Wing Tun. Nos ta warda bo, bin kumpra bo kosnan na Wing Tun Home Center ku ta grandi i amplio pa bo move i mira kiko bo tin mester. Asta juknan ta bende kuadra i tambe spil. Cool Squad, San Nicolas ta keda. Airco nobo bo ta buskando? E Aux ta warda bo, double condenser. Tambe nos tin Boreal. I nos tin tambe McQuay. Tur esei ta aya na Cool Squad na San Nicolas. Cool Squad na San Nicolas. Tin bo airco nobo, yama nan, nan ta bin deliver pa bo. No ta problema, nos ta hib'é pa bo tambe. Buska bo airco na San Nicolas bo ta, bo ta pariba di brug. Nos bo tin un lugá perfecto pa cumpra bo airco nobo. Bekwin Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon bon pagá. Esey ta Bekwin Lottery. Bekwin Lottery ta bende sorteo di diario y Super Four. Caminda bo ta mira e logo di Bekwin, drenta den cumpra bo numbernan, pasobra bo ta gana y bo ta cobra sigur. Ecotec tin e baki sushi grandi pa bo hasi limpiesa rond di cas. Tambe bakinan residencial y comercial. Tur esey tin aya na Ecotec cu ta duna servicio di piki sushi. All to Car, auto nobo bo mester? Nos tin autonan nobo pa bo aya na All to Car. All to Car tin autonan nobo nobo pa bo, SUV, Tambe autonan four by four, sedan, tur tipo di auto Alto Car tin pa bo, pa bo move riba kaya. Kampion tin bo piská, bai buska bo piská na Kampion, nan tin pa bo e pikuda, nan tin mulato, nan tin konofes, tambe tin pargo, piská kòrá. Na mochi, nan tin pa bo tambe chicheibi, piská masha dushi mes, hasá, bo mes sa. Awe mi a yama mi di Sabaneta, di ku mi, ey, bo mama tin chicheibi, mi di kon por laga fresco fresco. Tambe. Bo por pasa na Kampion buska bo filet di piská, piská kòrá di plato, pargo, tur piská tin. Tu mochi na di tuna tambe tin na Kampion, nos ta warda ariba abo awe. I bo mester frio, nan tin frio tambe, frio masha dushi mes. Nan tin pa bo siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo asa, pan dushi krioyo. Mainta bo ta yega Kampion, nan tin bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Nos ta warda bo aya na Kampion Self Service. Smart System Security, sistema di alarma. Camera di camera di seguridad nos tine pa bo aya na Smart Systems. Nos mes ta bin instala tur ko pa bo. Tambe e fire detector tambe y corda nos tin patruyanan riba caye cu ta yega mesora. Biba trankil, biba sigur cu Smart System Security. Oxi Plus ta warda riba bo. Na Botica Santa Cruz, Botica Dakota, gana premio cumprando Oxi Plus. Pero e mas importante ta cu bo ta rek bo bida, bo tin un salud mas mas miho. Esey ta ora bo ta bebe Oxi Plus. Oxi Plus ta ey pa bo. Kooiman tambe ta ey pa bo. Kooiman, bo mester material di construccion pa bo arma bo cas paden y pafo. Awel e ora ey Kooiman eynan bo tin cu ta pa bo cumpra tur e materialnan cu bo tin mester pa arma bo cas paden y pafo. Si material a caba cu bo of. I abo plaka kaba ku bo den proseso di konstrukshon, nos tin e K-Finance tambe. Bo mester kosnan pa temporada di karnaval, nos tin ice jug, nos tin ice jug, nos tin tent, stul di plastic, e tur e klapstulnan, nos tin e bòt di gas, nos tin tent, nos tin tur kos pa bo aya na Kooiman ku ta prepará pa temporada di karnaval. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kora bon, bo tin Ke Pasa aki na playa ku tin lunch i dinner. Bin lunch awor aki na Ke Pasa den Wilhelminastraat òf tambe Café de Plaza. Òf si bo kier tambe, bo por pasa na Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Einan tambe bo por pasa un rato i pasa ratonan masha dushi mes. Aruba tambe. Mi kier a corda bo mesora pa bo no lubida ariba loke ta e e den area di hotel Sopranos ta habri. Bo ta haya Fishes and More, Tango y tambe Salt and Pepper. Tur esey ta restaurante di Wine and Dine. Si bo ke bay mane di Hadicurari o Mumba tambe ta posibel aya den e area di beach. Airtag ta ey pa bo, corda bo, Airtag ta warda bo. Airtag, Airtag, sí. Airtag tin e Midea Prices ariba e y tambe Gri. E airconan Airtag ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool na Playa na Curiestraat dos, 583, 99, 44 ta e number di telefon. Bo ta yama, nan ta bin trece airco pa bo. Bo ta paga ora cu e airco yega. Swipe of cash. Tambe Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Anto mi kier recorda bo mesora cu na Apex bo por busca bo cement, pavers, klinkers, bloki, santo. Nos tin tur cos. Nos mes ta deliver pa bo tambe. Post Aruba NV. Bo mester un servicio corporativo di curir y bouda. Bo no cu tin dolor di cabes cu. In-house bode, awel e ora ei, e ora ei bo tin ku buska Post Aruba NV pa hasi trabou pa bo. Un servisio korporativo. 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant, un lugá yen di ambiente, un lugá kaminda bo por sinta kome kumindanan masha dushi mes kushiná bo dilanti. Esei ta Blossoms Restaurant ku ta keda na Palm Beach. Sí, na South Beach bandanan. Bin bishitá nos, nos ta warda bo, nos ta kushiná bo dilanti i bo ta saboriá bo kuminda masha dushi mes. Bo ta haya bo aros prepará bo dilanti, e salmon, bo ta haya steak, tur esaki bo tin pa bo, pa nan ta prepará pa bo na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di Forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 4810. Nos ta drecha tur tipo di dak. Nos ta hasi trabou di construction tambe, si, manera bijbouw, renobashon, etc. Basha vloer, lanta muraya, hinke den man di A to Z. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Anto nos tin na Atco Heavy Equipment, nos tin tur loke ta servicio di transporta konan pisa, pero tambe nos ta bende santonan aproba pa e pa e companianan, of den e caso aki cu exigencianan cu tin pa loke ta santo. Nos santonan ta aproba. P'esei yama Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Office Systems, t'ei pa bo. Cora bon? Nos tin ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, tur e tipo di conan aki Office Systems tin. Pasa busca di bo, busa bo agenda, bo notebook, tur diferente size, papel pa printer, etc. Etc. Esei ta na Office Systems Aruba. Nagico, t'ei pa bo. Cora bon? Cu Nagico ta sigura bo Vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Esei ta ku Nagico. Yama 191 mesora. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto nan tin tur loke bo mester pa laba outo. Tapijt tambe nan tin, wiper, tapa di wiel, etc. CarQuest tin tur kos pa bo asina ta. Bishita CarQuest awe. CarQuest ta warda ariba bo. Aruba tambe, mi kier a bisa bo mesora ku Fast Ticket and Branch ta keda kaminda ta skibí grandi asina aki Packages 24/7 pariba di Wendy's, pariba di Wendy's Boulevard. Einan e ta situá, anto bo por pasa bishitá nan na Fast Ticket and Branch kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha, bai unda ku bo ke, nan ta daba un servisio kompleto aya na Fast Ticket and Branch. Ecogas tin e bòt di gas chikito pa bo, bòter di gas chikito nos tine pa bo na Ecogas. Anto nos tin e servicio na Tanki Flip y tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo no mester baha fe auto. Pasa bo ta pasa y cla bo ta. Paga na bentana, nos meta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Y manera bo a bisa bo, Campeon ta warda bo, ta warda riba bo, Campeon Self Service ta warda riba abo, pa asina bo busca bo pisca te cu tres or, ok? Mulato, Picuda, mochi tuna, etcetera, etcetera. Pargo, pisca corá, filet pisca tambe. Y dorao tambe nan tin. Chicheibi tambe tin, nat mochi. Shonan, eh, awe djaweps, pestan cu kisas no a paga tino, pero si bo no tin coriente den e area di Bubali, Gasparito, Keito un parti, Koyari un parti, Palm Beach un parti, San Miguel un parti, Washington un parti, esey ta pasobra cu tin trabounan ta andando. Um, Trabou di nesesario pa mantené un suministro di koriente konfiabel. P'esei esei ta a djaweps, ta mañan. Mañan, mañan ke ta. Djaweps 29 di yanüari, atenshon di parti di Elmar, NV Elmar, en konekshon ku trabounan nesesario pa mantené un suministro di koriente konfiabel, e servisio di koriente ta wòrdu interumpí. Atenshon Aruba, djaweps 29 di yanüari 2026, na di ocho di mei di mainta te ku kuator, den besindario di Bubali, Gasparito, Keito, Koyari, Palm Beach, San Miguel i Washington. I si bo ke sa mas, e ariba e adrèsnan afektá, bo ta bai ariba www.elmar.aw. Esei ta e kaminda ku bo tin ku subi pa bo haya e informashonnan manera mester ta. Aruba, laga mi kuminsá awe un rato ku e promé ku mi bai den e notisianan mas pisá ku entre otro kaso djayera, nos koleganan ta bezig ta kompilando algun update riba dia djawe. Mi kier rekordá bo ku e siman aki ta bai kuminsá e e konferensia di Bon Komun. Anto un di esnan ku lo ta forma parti di dje ta e Fundashon Club Kibrahacha. Anto nos tin un declaracion di nan tambe ariba loke ta e e preparacion y loke ta e mensahe di loke ta conferencia di Bon Comun. Mi nomber ta Jane-Lee Nicolas, mi ta directora di Club Kibrahacha. Club Kibrahacha ta un fundacion na unda cu nos ta tin pasadia pa adultonan mayor, unda cu nos ta ofrece diferente actividadnan pa nan por bin socialisa, pasa un rato ameno y pa combersa cu otro pa asina nan no ta nan so na cas henter dia. Dor cu ta bay tin un vergrijzing hopi grandi den e añanan binidero na Aruba, kimen ta hopi importante pa e fundacionnan manera pa adulto mayor wordo expose na un na un common good expo pasobra cu hopi persona no sa kico tur nos ta ofrece y nan no sa por ta e importancia di ainda despues di baha di pensioen pa asina bo por biba mas largo sowieso na bo cas pa asina e por evita cu mentalmente y fisicamente e ta bo ta bay atras. P'esey un fundacion ta hopi importante pa adulto mayornan pa asina nan por keda socialisa y keda activamente dus bezig. Nos expectiva na e expo ta unda cu nos por por ta haya mas samenwerking cu mas fundacion, unda cu tambe por ta nos por crea mas conexion cu otro departamentonan cu no ta nada mas fundacion pero tambe otro companianan unda cu nan por haya e importancia y por ta hinca e vrijwilligersnan tambe pa por bin yuda na fundacionnan manera Club Kibrahacha. Mi ke invita pueblo y sigur tur otro fundacion y tur otro companianan pa join nos dia 29 di januari di dos or pa ocho na Renaissance Conference Center pa e bunita expo kinanan di Common Goods. E preparashon ta andando pa e konferensia grandi ai ku ta bai tuma na tuma lugá na Aruba. Na Aruba tin hopi hende ku ta hasi kosnan hopi importante. Un di nan ta hendenan inkansabel manera esnan di Fundashon Funari, ku tambe ta un fundashon ku mas biaha bin saka nos kinan i nos ta apresiá hopi e trabou ku nan ta hasi pa dunando yudansa na hopi hopi hende. Nos a logra tambe kombersashon ku esnan di Fundashon Funari. Final ta ku señora Brenda Rasmijn Maduro di Fundashon Funari. Fundashon Funari ta e fundashon ku ta traha ku personanan ku limitashon físiko. Limitashon ta e parti mas difísil, mi ta tin ora hopi biaha mi ta keda bisa esaki, pakiko pasobra nos ta esun ku ta hasi uso di e transportashon speshal ku no ta fásil pa nos por yega tur kaminda. Anos ta e grupo ku dun tin ilubidá i Fundashon Funari ta brinda tur e posibilidat pa nos klientenan por yega tur kaminda den e parti di bida sosial, bida diario. Nos ta hasi uso di e transportashon speshal ku nos tin pa nos por yuda nos kliente i tambe ofresé nan un oportunidat masha grandi mes di diferente aktividat pa nan por sali for e kas i sigui disfrutá di bida. E parti di Common Good e ta un oportunidat na unda ku bo lo mira tur e fundashonnan, pasobra ta masha hopi fundashon nos tin kaba ku ta trahando riba e parti aki, pero awor aki nan ora bo bini hunto e ta un forma di union. Union ta hasi forsa. Einan ta unda ku tur hende ta haya oportunidat pa trese nan nan dolónan tambe dilanti, no? Liber di nan trabou ku nan ta hasi, pero tambe nos, ami ta yama nos struggle-nan ku nos ta biba kuné konhuntamente i asin'ei huntu nos por krese bira grandi, manera nan a bisa, bin huntu, traha huntu, pero kon nos ta keda eksistí. Pa dia bintinuebe, si bo kier weita kiko ta e common good caba cu ta sosodiendo na Aruba, no perde e chens. Bin na Renaissance Convention Center, tin e oportunidad na unda cu bo ta topa nos tur. Nos tur hunto, pasobra hunto nos ta un union grandi. Esei ta pues un preparashonnan mi ta importante pa nos skucha e hendenan aki. E hendenan aki ta traha ku kurason. Nan ta hasi hopi trabou. Nan ta yuda hende ku no, por ehèmpel, no ta haya, no ta wòrdu yudá. Nan tei pa nan konstantemente. I pa nos esaki ta mas importante. P'esei nos ta papia semper di e bon komun. Tin e kurason den e lugá korekto. I gobièrnu ta hasiendo un konferensia grandi relashoná ku e tema aki. Tambe. Fundashon Muchila Creativo ta otro di fundashonnan tambe ku ta envolví den e proseso aki. Tur ta bai tei. Tur ta bai tei den e konferensia di dia bintinuebe i trinta ku ta bai tuma lugar den Conference Center. Laga nos skucha un ratu kiko ta e ròl di Fundashon Muchila Creativo. Mi ta Roosmarie Provence. di Fundashon Muchila Kreativo. Fundashon Muchila Kreativo ta un fundashon di arte ku ta kasi eksistí 23 aña i nos ta hasi riba tereno di músika, teatro, baile, arte visual, multimedia i literatura. I nos a hasi hopi proyekto durante e 23 aña pa komunidat. Nos ta traha pa mucha, hóben i adulto, pa tur edat. Mochila Creativo tambe ta riba ta tin un booth riba e expo 29 di januari y nos ta invita boso tur pa siña mas di nos fundacion y colegio Mochila Creativo. Nos participacion na e expo ta pa nos siña conoce mas otra organisacionnan cu ta traha riba e mesun tereno y con nos tur por aporta cu otro. Esei ta pues un idea ku bosnan tin di tur e hendenan ku tin e kurason den lugá korekto pa traha i yuda i hasi hopi kos importante pa komunidat ku tur kos tin di aber ku e bon komun. Aruba mi ta bai kontinuá ku mas informashon kaminda ku mi kier esaki ta un informashon ku nos a haya akinan mi lesa un ratu. Pa medio di e karta aki nos kier informá mayornan ku inskripshonnan pa hóbennan risibí e sakramento di konfirmashon binti 26 ta habrí. Por pasa e ofisina di Parokia Bírgen di Fátima na Dakota for di djaluna diesinku di desèmber te ku djaranson kuater di febrüari. Bo tin algun dia ainda pa hasié. Kuater i mei pa seis ora i diesinku. Kuater i mei djaluna te ku djabièrnè. Djaweps tene kuenta ku e ofisina ta será. Mester trene trese e sertifikado di boutismo na ora di inskripshon. Inskripshon ta kosta shen 25 florin. Tur lès, material i Beibel ta den e preis. Djaweps 5 di febrüari, di shete or pa nuebe or por inskribí den kas parokial. Lèsnan ta inisiá djaweps 19 di febrüari, sinku or i mei pa shete or. I lo sigui tur djaweps te ku dia di konfirmashon na novèmber 2026. Ora tin fakansi skol no tin lès. Ke men un biaha mas, importante pa bin inskribí, esei ta promé, te ku kuater febrüari bo tin chèns, di kuater ora i mei pa seis ora i diesinko, anto na ofisina di Parokia Birgen di Fatima na Dakota for di djaluna, anyhow, bo por pasa einan, bo bai inskribí e muchanan pa despues bo bisa ku Nan a laga boso afó. Kòrda bon ku dia 29 ta bai tin e job fair tambe. Si bo no tin trabou, mi kier rekòrda bo ku diesdos or pa shete or di anochi, diesdos or di merdia pa shete or di anochi, Princess Casino ku ta habri normal pa públiko dies or di mainta pa kuater or di mardugá, lo tin un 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 job fair. Nan mester hende pa traha, nan mester kashir, hostess, slot attendant, security, cook, dealers, shift manager, table supervisor. Ke men diesdos or di merdia Pa shetor, bo por yega serka nan i naturalmente nan t'ei pa atendé bo i i si bo ta buskando trabou. Si bo ke ta hende serio, bo ke traha, wèl tin trabou, ta abo mester yega. Na tin un preokupashon na awe ta parse un kantidat di bulto nan a haya bien bulto di droga awe. Por komprendé ku nan a haya masha hopi bulto di droga awe. Y nos coleganan tabata di banda tambe ta tin helicopter buscando pa mas bulto, ta basta droga a wordo haya den e area di Boca Grandi, den Zwart Mangel, Boca Grandi, etcetera, etcetera. Ke men tin un situacion ya for di shetor caba, hendenan cu ta di banda a cuminsa bati alarma. Prome cu shetor caba, ora cu e helicopter di Kustwacht a pasa, nan a mira cierto cosnan y mesora a bati alarma, autoridad a yega na e sitio. Esey ta loke mi nos por cuminsa na bisa bo, nan haya basta droga, basta bulto di droga cu Probablemente no a wòrdu rekohí. No a wòrdu. Esaki si ta bulto di bèrdat. No ta bultonan pakinan eksplotá di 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 e bòmnan di di Trump. Kos Bulto kompleto. kompleto hinte. I hopi be Speed i nos televidente oyentenan, esaki ta tuma lugá ora nan mester bai ship to ship, no? Ora nan mester pasa e e Òf bin tera kuné. Sí, òf bin tera kuné, laman bira bruto òf algu asina. Kòm e robes? Pero si tabata tini kaso di un naufragia, Ku e boto la sink, mi ta kere ku e kustwacht lo mira un boto ka sink. Por ta tabata mas bien ship to ship ku kos a bira robes riba laman. Of of regater nan e ko bai robes. Kos ta kayente banda anto nan no a logra bai bai ke droga. Si. Pero hecho ta ta ku. Ta un preocupacion cu nos ta keda cu nel asi, pasobra imagina bo cu awor aki Sera nos sobre tin bon mercado. radar, nos tin, si, e nami ki yega, pero nos tin bon radar cu ta objectiva e casonan aki, tanto e radar na Corsou, e wall radar, anto esun otro cu Guardacosta tin aki na Aruba, y mesora nan por detecta te riba nivel di laman, sigur e wall radar, no, por detecta exactamente cu tin cos ta move Pero asina abou mester riba pasa, e ora di biaha mi ta pon, so polis tambe tin uno, polis Si, tambe, si. polis tin un radar na Cerro Colorado, riba e Ah, ya. cero, Esei di polis. Esei ta esun ku ta kapta mayoria di e botonan ku ta bin. Ok. I Kustwacht tambe tin di dje. Pero tin biaha mi ta sinti ku tin un drumimentu òf un lepiamentu. Pasobra ta imposibel ku bo tin dos dos departamento ta kontrolá ku radar. Anto asina mes tin biaha botonan ta pasa, droga ta pasa, etcetera. Korekto. Ai nan nos bai den e parti operashonal. Pasobra esei tabata un pregunta tambe ku mi ta teni leu for di kas tambe. Ta keda un kos si, e material, anto ensè di personal. E material. Pasobra si ta dos boto so bo tin pa si operashon ei, si sinku tin na bo kosta, bo no por kohe tur. Ta ban wak ta kua No, esun pero mas bo mester kohe importante. esun ku ta bini pa sait ayá. Si, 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 si. Ku ta sali ku ta. Si, pero ora bo tin den un mardugá sinku di nan ta bini. Bo sa nunka. No, no ta bini sinku. I tuma nota, e bultonan aki, mi ke hasta e proménan ku nos haña fe despues di invashon di na Venezuela, no? Esei e Pasobra mi ta promé. kere nan tin miedu di sali. Nan tin miedu di Nan sali. tin miedu di sali. Pero ainda, poko dia, segun mi poko dia nan a bolbe rementa un. Sí, Segun mi, un di sí, tres sí, no? motor. Mi wak un video na nan, Ok. na, dos siman pasá ta ki di, ke men e kon kaba ainda. Ainda nan ta bezig rond di merikano, nan ta, nan ta den serkania den awa di Cari- Caribe aki, ta pa Sí, nan ta garantisá ahí, nan ta ahí, e sí. trankilidat. Pasobra di ku segun Trump, ta ho- miyones di merikano a muri na overdose pa motibu di e droga ku ta drenta nan pais. Ke men, ya Ya. bo sa. Pero esei ta un di e kasonan ku tabata tin. Tambe, em, Ayera tin un kaso tristo ku a sosodé na Pozo Bou, kaminda ku nan a laga un persona ku sierto problema di salud for di respaldo bai kas. Aparentemente nan a hasi algo robes, nan no mester lag'é bai. Nan a bai pa busk'é bèk i respaldo a pidi presensia di polis pasobra aparentemente e situashon no tabata unu fásil. Anto nan a pidi polis y polis a yega na e adres pa asina atende cu e e persona y kico a sosode ta cu tin un coba robes rumannan caminda cu nan a haya nan ta los tiro y a herida mortalmente un e persona cu ta un pashent di respaldo y cu awoki tin un discusion masha grandi mes, tin un rabia den comunidad, etcetera, ariba lo e sucedido, pasobra ya, naturalmente bo a ranca bida di un hende, un hende a muri y di mes si bo conoce, bo ta bisa keda trankil, mi ta lesa yen di cos, si ta un guy hopi rustig, etcetera, pero tin un problema di salud mental, e mama tambe ta den un shock, familianan ta den shock, tur mucha cu aparentemente for dos aña, dos luna y mei Nan a nan a a a a adoptá i nan a kri'é te ku awe ke tin 36 aña, Frankie Henriquez, etcetera. I pero un kos mi ta bisa si shownan. Mi sa ku hopi hende ta bai haya rabia, tin rabia i ta kritiká e e forma ku polis a atendé, pero mi ta bisa boso bèrdat si, polis no ta sali for e kas pa bai mata hende. Polis no ta sali ku intenshon di mata hende, ningun, ningun. Polis no ta prepará pa atendé ku hendenan ku tin problema mental. Nan ta bai na momento ku tin problemanan ku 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 hendenan agresivo, etcetera. I den e kaso aki, ami no ta tei, mi ta mira hende ta komentá, nan ta bisa si, pero entre un machete, un kuchú, mi mi ta komprendé, pero e e polis ami den un situashon asina aki, e ta un reakshon di frakshon di sekònde rumannan. Un ta promé tin polis ku a fayesé shownan pa meun tipo di hendenan ku tin problema di salud mental asina aki. Famia ta yama polis, den e kaso aki respaldo a yama polis pa nan por a bai bèk ku e e e e persona ku awe no ta ei mas. E ta doló, e ta doló, pero polis no ta sali Fo'i kas mainta bisa awe mi ta mata Frankie Henriquez. E ningun polis ta hasié. Men si e situashon einan a duna ku òf ta ami òf abo, e polis tin un arma pa usa i e no ta intenshon ku e tabata kier a us'é. Awor ku nos por tur hende por bisa, no, bo mester tene den pia, no, bo mester tene den brasa, bo mester. Shona e momento ei, ora ku e kos pasa, e polis ta tira man riba su arma pa defende su mes i mi no ta kere ku e ora ei e lo a haya chèns di tene den pia mas. Ta p'esei e kos a kaba asina aki. Aparentemente ta dos tiro el a da haya segun mi, un den brasa, un den pecho. Esun den pecho probablemente. tabata e tiro mortal. E ta keda un doló, bo a ranka un bida, e ta fastioso, nos no kier pa e konan aki pasa, nos no kier pa ningun hende muri, pero tampoko polis no ta sali for e kas pa bai mata hende. Nan ta duna asistencia. Polis no ta prepara, nan ta prepara pa atende cu problemanan cu bo cu bini tin hende agresivo pa domina etc. Esey ta nan trabou. Nan trabou no ta bay papia cu un pashent di respaldo. Nan ta bay pa yuda manera cu respaldo mi a pidi pa nan bin. Si no respaldo mi lo a handle toch? Correcto. Y nan mi ke yega tambe como un persona cu conoce materia di salubridad publico aki. Den pasado tambe m'a yega di haña mi ku e situashonnan asina aki riba ambulans i ku AGV di Kòrsou, temporada mi ta na Kòrsou di añanan ochenta, final di ochenta. Ta un historia largu pero djis simplemente mi ke duna pa bo duna un impreshon di loke ta bo vishon i pa bo objektiv'é le bon. Ami ta bisa, ami no ta tei pa mi mira, pa mi skucha, ni pa mi ori. Esaki ta promé kos ku bo bisa den vakjargon. Ora GGZ ambulant, den kaso ki respaldo, Sea ku kos bai bon ku su ontslag si òf no, òf tijdelijke verlof, ora ku nan pidi yudansa di e sterke arm ta pasobra nan no por mas i e ora ei nan ta entregá pasobra nan mes ta sinti ku tin peliger pa nan. Asina e protokòl di GGZ ambulant ta. I manera kolega Sweet a bisa, e ta lamentabel ku un persona a pèrdè su bida i ami saliendo i kriá den un komunidat di polis, ta bisa ku ningun polis tampoko no ta sali pa pone fin na bida di ningun persona. I e ta keda un trauma tambe. Echo ta asi ku loke mi ta lamentá i loke ta preokupá mi ta e opruiende taalgebruik, intimidashon i sierto ekspreshonnan ku ta bai riba media sosial. I sigur den nos komunidat di Antias, di nos islanan, kaminda media sosial a para bira manera e bos, e megafon pa tur esnan ku ke manifestá nan frustrashon. Bai poko poko ku e opruimde tal, pasobra bo ta trese kisas esnan ku mester protehá bo tambe un dia ora bo yama nan, nan trabou i nan siguridat riba kaya na peliger i kual ta e sterke arm. I vooral den karnaval awor bo ta. Vooral den karnaval i sigur ku nos ta papia di un komunidat chikitu. Laga nos warda Landsrecherche, ku ta e outoridat kompetente pa hasi investigashon independiente. No ta e bosero di polis, no ta señor Ramon van Arnhem òf Arnhem, ku ta hoofdcommissaris di polis, korpschef aki nani, ta esun responsabel pa e investigashon aki. I dor ku nos ta biba den un pais demokratiko, kaminda e di tres poder, de rechterlijke macht, E poder di investigashon òf influensha di investigashon a wòrdu saká for di un kuerpo polisial lokal i a wòrdu deponé na Landsrecherche. I einan bo tin un zaakofficier ku ta regle ku Landsrecherche. Aha, akinan no tin influensha di polis. Un kos mi ke bisa ta ku awe I si mi. polisnan ko, Sí. nan ta paga p'e, no? Nan ta paga p'e kastigu si nan ta nan ta Sí. aktua robes, no? Sí, sí. Ta, si tu aktuashon E di robes e sosodé ta, kaba. si tu aktuashon robes e ta, lo bo tin di paga p'e, lo bo tin wòrdu sentensiá komo un, un dinder. Awe mi ta tini un sita ku señor Minister di Hustisia, señor Arthur Dowers, i e sita tabata bai riba un otro un tópiko, pero tòg. A toka e tema. Ablief? A toka e tema. A toka e tema. I el a bisa mi for manda esaki dje, Godfried, mi ke reakshoná riba esaki. Mi di kuné, Titular, bo ta kla pa reakshoná pasobra E kaso aki ta un kaso di Ministerio Públiko. E di si e ke responsabilisá, no responsabilisá su mes, e ke duna su statement personal riba e kaso aki. E ta lamentá ku e kaso aki a tuma lugá. Laga nos skucha i mira e entrevista ku mi a konsedí, ku ta e promé entrevista ku e Minister di Hustisia ta hasi den e kaso di e skitinsident aki, un skitinsident. Na primer lugar nos ke manda un palabra di kondolensia pa famia di e e víktima. Ta asina ei ku un kaso masha lamentabel kaminda ku sigur sigur Kuerpo Polisial i Ministerio di Hustisia ta lamentá ku e situashon mester yega asina leu. Lamentablemente ta konstatá ku na momento di a bai duna asistensia e situashon a bai for di man i basá riba loke a tuma lugá einan i lógikamente mi no tabata presente i Landsrecherche tin e investigashon na e momento aki i basá riba esei na final lo yega na un konklushon kiko tabata kiko a sosodé realmente i kiko por hasi pa futuro tambe. Pasobra mi ta kere ta hopi importante na momento ku bo wòrdu konfrontá ku e tipo di insidentenan aki, kada bes di nobo bo tin ku bai bèk tekentafel, bo tin ku bai sinta pensa, analisá bo sa ta kon nos mester atendé ku e tipo di situashon aki pa nos redusí risiko mas tantu posibel. Kos por pasa, pero loke nos ke na final di dia ta ku kada bes ku polis sali ku nan por yega bèk safe, I ora ku polis sali pa duna asistensia, ku esaki wòrdu hasi di un forma ku minimalmente tambe. Risikonan ta ta minimalisá no i of ku tin minimalmente daño na na hende. Ke men un kaso hopi lamentabel ku era polisial tambe den un situashon hopi hopi mi kin tòg tristu pa e hecho ku esaki a tuma lugá. Mi a kombersá obviamente mi ta di bishita na bario polis na Oranjestad, mi a kombersá ku diferente di e polisnan, e shèfnan i tur esnan envolví i nos ta keda tambe habrí pa duna asistensia na tur banda i lógikamente vanuit e aspekto di salú tambe tin tin asistensia loke wòrdu brindá. Slachtofferhulp tambe ta envolví i Landsrecherche tin ku terminá su investigashon. Landsrecherche ta un departamento di hustisia, e pa parti investigashonnan ta resultá bo e Ministerio Públiko mesun ku tur otro investigashon ta tuma lugá bo e responsabilidat di Ministerio Públiko. Klaro ku nan ta informá, e hoofdofficier ta informá na momento ku algo grave pasa na e pais i e korpschef tambe. Anto nos ta monitor logicamente desde un distancia kico ta pasa y bo ta envolvi bo mes den e aspectonan cu bo por, pasobra na final di dia Minister di Justicia ta keda responsabel pa en todo caso percura pa si algo pasa nos ta haci uso di esaki tambe como les pa mira con por preveni den futuro. Na manera mi a bisa un situacion hopi lamentabel. Palabra di forsa na tur esnan envolví, víktimanan di famia tambe kondolensia, pero nos ta bai hasi nos bèst i nos ta bai siña tambe di esakinan pa nos mira kon ta atendé pa futuro. Esei absolutamente no ta e kaso, tur e instansianan ta envolví i ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa por kanalisá e proseso aki di forma mas mihó. Esei pues titular di Hustisia señor Dòkter Andes Meester Arthur Dowers e promé reakshon ku el a duna den e kaso aki lamentabel di e skietinsident i manera nos ta bisa ku tini un geweldinstruksie, tin un protokòl ki ora i ki momento un outoridat polisial aki na pais Aruba tin mag di hasi uso di su arma reglamentario. E arma reglamentario ki ki outoridat polisial tini ta pa usa pa su defensa. i tin sierto momentonan. I esaki meneer ta bisa na hulandes, pasobra nos tin e lei aki ku nos ta bai verdiep nos mes aden, pa nos trese informashon korekto i no van horen zeggen. Ta p'esei nos ta onderzoeksjournalist. De geweldinstructie voor de politie op Aruba is vastgesteld of vastgelegd in het landsbesluit Ambts en geweldinstructie politie. Punto. Politieambtenaren mogen geweld en geweld Geweldsmiddelen zoals vuurwapen, pepperspray, wapenstok gebruiken wanneer dit noodzakelijk is voor de uitvoering van hun taak met inachtneming van prioriteits, prioriteits, proportioneel, proportionaliteit en subsidiariteit. Elk geweldgebruik wordt achteraf getoetst. I e ta wòrdu getoets i den momentonan aki e toetsing aki ta un toetsing ku Landsrecherche ta hiba i los investigashon tambe. Belangrijke aspecten van geweldinstructie op Aruba, proportionaliteit en subsidiariteit. Geweld mag niet verder gaan dan noodzakelijk is. Het middel moet in verhouding staan tot het doel en er wordt gekeken of een minder ingrijpend middel ook volstaat subsidiariteit. Esei ta wettelijke basis ta para na serka de regels staan in het Landsbesluit Ambts en Geweldinstructie Politie AB 205 nummer 66. Dit besluit regelt de inzet van geweld en geweldsmiddelen. Nos ta un pais democratico, nos ta un pais cu tin regla y derechi y ta p'esei nos ta presenta esaki pa demostra cu tini lei ku ta outorisá e dinder, e polis, ku e por hasi uso di geweld i bo ta papia di arma, bo ta papia di e wapenstok, e klòp ku e tini i tambe pepperspray. Tin proporshonalitat kaminda bo por us'ele, pero bo no tin mag di us'ele dimas i bo mester us'ele na momento adekuá. I ta esakinan ta loke ta tarea di Landsrecherche pa nan bai busk'ele. I laga nos pone un trankilidat awor riba media sosial. Te ora ku e investigashon aki wòrdu afgerond pa trese trankilidat den e komunidat aki na bíspera di karnaval, pa nos por mantené kontrol i e kontrol di nos emoshon tambe. Mientras tanto, mester bisa tambe ku sindikato di polis tambe a reakshoná awe mesora riba e situashon aki. Esei tabata awe durante oranan di mainta, Rodney Solonier a reakshoná ariba loke tabata e kaso kuminda su koleganan ta envolví i ta situashonnan ku polisnan ta topa diferente biaha ku na dado momento tin di nan ku por bai for di man manera ku a sosodé. Nan tin un polis tin un polis kaba ku a pèrdè bida un biaha e gaya habri blòki riba su kabes mat'é. Tino Ruiz. Nos no ta lubida e kasonan aki. I ta un otro kolega a lòs tiro ku a mata e e persona. Awor nos mi pregunta ta, nos mester warda yega asina leu ku e polis ta wòrdu hinká e ora ei pa aktua? Preguntanan ku kisas nos tin ku diskutí riba dje i mi no sa. E polis mester warda e un persona stak'é pa e tira? No. E situashonnan no ta promé biaha ku nan aki ta pasa. E ta doló pa diskutí tipo di konan aki. E ta doló pa famia, e ta doló pa e kuerpo polisial, e ta doló pa tur hende shonnan. Ta konan ku nos no ke pa pasa riba e pida baranka aki. Pero nos tur ta hende, kada hende tin nan situashon, kada hende tin nan problema i na dado momento den sierto situashon polis ta wòrdu yamá i ta atendé ku kasonan ku manera esaki ku ayera a bai for di man na dado momento. Pero laga nos bai skucha un ratu pasobra e sindikat di polis ke duna nan reakshon riba loke a sosodé. Rodney Solonier ta na palabra. Nos di Sindikato di Polis, spa, kier a trese esaki na konsentimiento di hopi hende. Mirando kaso ku ta pasando ayera, nos kier a bin duna un deklarashon di nos parti pa asina ei por trese un mihó trankilidat entre bosonan tur. Lokual a pasa ayera, Lokual a pasa ayera ta algo ku nos ta lamentá masha hopi mes. Komo polis i komo empleado públiko ku nos ta, ku nos ta buska manera di ta amigo di pueblo di Aruba, nos ta sinti meskos ku bosnan. E kos aki no mester a pasa, nos ta pensa ku por tabatin otro motibu. Pero nos kier a trece esaki na claridad cu eigenlijk nos tin hendenan capacita den nos aparato gubernamental cu mester eigenlijk tuma e prome pasonan prome cu polis bini. Nos ta yama, nos ta papia di aki den nos tin crisis team, nos tin departamento di hunto, pero mi por comprende respaldo logicamente tambe, pero mi a comprende respaldo tabata ter plaatse. Tambe m'a komprondé ku eigenlijk tabatin un foute, foutieve handeling pa ku e persona aki den prinsipio i mi kier laga bosonan komprondé tambe ku polis ta het sterke arm. Dus kiko nos ke men ku esei? Ta ora ku e kosnan bai fislá nos ta yega. Jammer genoeg ku e kos a bai un tiki ful feman nos no por yuda ku esei pero nos ta bisa y ta haci suplica cual cu nos a haci den gobierno anterior, nos a trece dilanti tambe den gobierno actual cu nos mester activa e instancianan concerni pa cu e personanan aki. Basically e no ta nos trabou. Nos trabou ta cu hendenan cu ta haci actonan criminal y partinan cu ta contra husticia. E tipo di personanan aki, hopi di nan, mayoria, ta hendenan cu no por yuda di forma cu nan ta traha of con nan ta move. E hendenan aki mester worde atendi diferente pa cu locual por a pasa ayera. Nos ta pidi gobierno, den e caso aki actual, pa nan por purba of miho bisa haci lo mas posibel pa e departamentonan aki of e instancianan aki por activa mas pronto posibel pasobra ta wordo papia rond cu nan no ta traha manera debe ser. Tur hende awor aki nan ta volg locual e polis ta haci pero niun hende no ta volg locual eigenlijk mester a pasa. E hende persona aki mester ora trata, mester a wòrdu atendí dor di e departamentonan ku mi a menshoná, Crisis Team hunto tambe, si mi no ta erá, Respaldo tambe. Nan mester zòrg pa e persona aki. Anos no por sigui problemátiko. Nos por kòrda tambe den pasado kiko a pasa kaba pa un kolega di nos. Awor aki nan den e kaso aki e no a bai manera bia pasá i awor aki el a bira un problema. Mi persona komo voorzitter kaba a he trese koki varios biaha dilanti i m'a pronostiká e dia ka pasa. Mi a pronostik'é. Mi a bisa e ministernan ku m'a papia ku nan kaba den pasado ku e dia aki lo yega. Jammer genoeg el a yega, pero mi ta spera awor kinana ku e situashon ta asina kinana ku gobierno pone man duro riba lokual no ta dos, ta hopi hende nos tin ku problemanan mental. Shownan salud mental na Aruba ta un problema hopi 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 grandi. Dikon mi ta bisa bosnan pasobra. Kada biaha bo ta mira e hendenan aki riba kaya, bo ta mira nan for di dia ku un un prestigioso minister disidí di sera i kòrta den respaldo kaminda tin hendenan ku no por ta riba kaya tabata wòrdu tratá, ta wòrdu atendí, ta biba, nan a hawon saka nan banda nan pa nan famia. No ta por nada di den. Bo ta manda nan pa nan famia, anto nan ta end up riba kaya, problema, etcetera. Rokochon a hasi un desaster di kòrta howon asta den fondonan ku ta nesesario. Nan tabata grita ku nan tin surplus, pero bo ta kòrta bo hasi hopi daño na e maneho di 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 hendenan ku salud mental. Rokochon, awoki a tin resultado aki. Awo mi ta spera ku Dowers pone atenshon riba e kos aki, anto buska un manera urgente ku e problema. Pasobra polis ta tur, polis ta mane sociale werker. Nan tin ku bai atende ku problema di hendenan ku salud mental shownan. Nan ta trabou, nan no ta, nan no a train, nan no a bai skol pa esei. Nan no ta opgeleid pa esei. Nan ta opleid, manera Rodney Silonero ta bisa, distinguido presidente di e SPA, e ta bisa tambe ku nan miembronan no ta opgeleid. Ta bini un punto akinan. Loke señor Chong, Roque Chong a hasi tabata purba pa resosialisá. Resosialisá, pero bo mester hasiel den un forma ku bo tini e instancianan konserní ambulantemente i bo tini kuminsá ku halfway house. Bo mester kuminsá ku beschermde woonvorm. Si bo no tin halfway house, beschermde woonvorm, pa e persona aki por sali for dje stap di gesloten afdeling, halfway afdeling, pa bo hiba nan beschermde woonvorm te pa bo trese nan kompletamente den komunidat. E stap ta muchu grandi pa nan. Un persona ku ta sufri di schizofrenia, ku ta un as één probleem, e ta haña hopi prikkels, maske bo dun'é bon antipsikotika, Zyprexa, etcetera, etcetera, maske bo dun'é un depo, no sa di kiko nos ta papia. E gap, mi kolega, tabata demasiado grandi. I ta bini un punto akinan. Ora bo ta papia di skietinsident aki, skietinsident aki no ta solamente un skietinsident para riba su mes. Mester bini un investigashon, i mi ta urgi esaki, komo persona ku ta hasi salubridat públiko tambe, i forense psikiatri, mi ta urgi pa dado momento Ministerio di Volksgezondheid realisá un investigashon. Kon kos por a bai fout? Pa e gap aki serka e pober kabayero aki, ku awor aki su famianan tambe ta yorando pasobra ta pèrdida tini na tur dos banda. Tur dos banda, Speed. Tur dos banda. Aha. Pa bini un investigashon pa wak na unda a bai fout ku e logistika, ku e ontslag, anto ku e KZ-wetgeving ku nos konosé, ku nos konosé komo Bijzondere Opname Psychiatrisch Ziekenhuis. Ku un final tristu. Ku un final tristu. Ku un final ku awor aki henter e komunidat aki na bíspera di karnaval ta sufri di dje. Dos kaminda ta dos pèrdida e ta. E agente polisial no sali fen su kas, laga su famia atras pa e por a mata ningun hende. No ta esei ta su instrukshon ku e ta risibí. Nos ta lubidá ku riba kada un uitrukking di ambulans di e muchanan di Libaro Hoek mi amigu, di e muchanan di Tromp, komandant di brandweer, i di polis, e muchanan di Ramon, Arnhem, kada un uitrukking, un A1, un snelvervoer di nan, nan bida tambe ta na peliger. Nunka nos a para wak esei. Biniendo bek awe riba e kaso akinan ku tin Aruba konmoví. Shornan, no ta un investigashon di Landsrecherche so mester bin. Mester bin un investigashon profeshonal tambe di inspekshon di Ministerio di Volksgezondheid pa wak no ta por a bai fout. Por ta e fout no tabata ta seka esnan ku a haña nan obligatoriamente pasobra nos tin nos no tin un geldige KZ-verklaring of un un bijzondere opname psychiatrisch ziekenhuis pa por bisa i evaluá ki ora e persona aki por a bai kas si of no. E kos aki tabata bon evaluá. Por ta no ta problema di e profeshonalnan tampoko di ggz akinan na Aruba. Por ta un fayo organisatorico ora cu a cambia ley anto cu a trece tur hende riba caya pa resocialisa manera Speed ta bisa den momentonan aki. Nos bay wak y di parti nos, cerando e e topico aki pa e dia djawe, nos kier a manda palabranan di hopi, hopi, hopi forsa na e famianan, na tur e amistadnan, hendenan cu conoce, mi ta mira riba rednan social, ta bisa cu e ta un guy hopi trankil, Ami no conoce mucho homber aki. Pero hopi forsa na henter e famia y ta su amistadnan y cu su alma descansa. Mientras tanto, mi kier a informa bo cu mi kier a informa bo mesora cu si bo ke biba largo, bo ke rek bo bida un par di aña mas, anto biba salud, Oxi Plus ta e solucion. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia ta rek bo bida. Anto campeon ta warda bo cu mulato, conofes, Picuda, Chichai bina mochi, tambe tin tuna na mochi. Bo ta haya pargo na mochi, piská kòrá di plato, dorau, mahi mahi i tambe filet di piská. Ke men kos kompleto. Einan tin tur sorto tipo di piská. Awo si bo yega te ku tres or, kampion ta habrí. Anto Akoya ta keda na Kòrsou. Akoya ta bo kas na Kòrsou. Bo ta bai fakansi, bai Akoya i keda na Akoya. Einan ta kaminda bo tin ku keda. Pa asina bo pasa ratonan dushi. Bai ku bo famia pasobra tin apartamento di un, dos, tres kamber ku pool privá tambe. Ya, tur kos den kurá, hopi safe i sigur. I pa abo keda rustig. Tambe shownan, den momentonan aki nos tin den studio Gisien Maduro. E ta hunto ku su omo i tambe na mesun momento su padrino ku ta Lino Angela. Nan ta saka nos awe un rato pasobra nos ta pidi e pueblo di Aruba pa nos bai yuda e hoben aki. E ta un atleta. El a hasi un bon papel na Peru, pero awor ke tin bai un camping. Ke men, ora nan ta yama bo, bisa bo, nan ke pa bo ta presente na un camping, e ta algo importante kaba pasobra nan ta wak bo talento i nan ta mira ku bo tin un futuro hopi bunita i ta un hende ku ta representa Aruba. Anto mi ta kere den momentonan aki e mester un steun finansiero i ta p'esei el a bin hunto, e ta menor, kuantu aña bo tin? Dieseis aña. Dieseis aña, e ta hunto ku su omo i padrino na mesun momento ku ta steun'e. Su mama tambe, el a bin den den nomber dje mama pa bin hunto ku Gisien. Anto awe nos ta pidi e pueblo di Aruba pa nos saku man pa yud'é pasobra djaluna e tin ku biaha pa Honduras pa un camping. I awor ku nos ta kombersá kuné, pa puntra meneer wor kuantu plaka mester. E di ku mi 2000 florin. Mi ki men, nos por saka 2000 euro. 2000 dòler. 2000 dòler. 2000 dòler nos mester saka pa e bai. Pasobra pa e tin su konan kubrí, ticket so ta mil i piku dòler, pa e por yega trankil ku 2000 dòler, pa asina e por komi. Mi ta kere 2000 dòler djawe pa mañan, mester tin un hende ku ke steun un hoben asina aki, atleta, etcetera, pa e por bai e camping aki, ya ku na Peru tambe el a hasi, awor ta bai Honduras, etcetera. Nan a bis'é, nan a mira su talento. Nan a bisa ku tin un lugá habrí p'e den e camping i mi ta kere ta bon p'e bai. Gisian kon bai? Bon. Bo ta bon? Kon ta ke training? Ta bendo bon. Kon motivá bo ta den bo training? Hopi motivá. Kiko deporte bo ta hasi? Konta nos un tiki di e deporte. Wèl, mi ta hasi taekwondo. M'a kuminsá hasi el na diesdos aña. Anto ora m'a kuminsá m'a gusta e spòrt asina hopi ku mi no kier mi no kier stòp. Mi soño tabata ta bai biaha afó, anto pa mi yega Olímpiko, pa mi bira grandi, anto m'a bai aña pasá m'a bai Perú pa mi promé biaha, anto m'a trese un medaya di plata. Den bo ku bo a bringa kontra ken bo a bringa? M'a bringa kuater pelea, m'a bringa kontra Perú mes dos biaha, Argentina y e ultimo USA. USA. Y bo haci un bon papel. Na final bo a sali plata subcampeon. Di dos lugar. Si. Bo di bisa. Cu ki color e faha? Pasobra e faha preto nan ta bisa mi cu ta e faha esun cu ta un dje fahanan final. Ja. Bo a cuminsa cu cuanto faha? Faha blanco bo a cuminsa? Si. Y despues Ma cu e ta cana? bai gel, ma haci mi examen, ma pasa faha gel strepi berde. Despues m'a bai blou, anto despues m'a bai preto. I preto ta basta fasioso pa pa yega na dje? Sí. Hopi bon. Um, Lino, kiko mester kinan? Papia ku nos, hombo. Bon tardi Speed, danki pa e okashon. Em, sí, nos a bin pa wak si komunidat di Aruba por yuda ku algo, pasobra tur um, biahe di Jeezy ta kosta plaka. I Awor aki nan e yam'é den purá pa un camping, anto e ta riba man paso ya nos ta bezig ta trahando riba e biahe ke tin ora e kaba kinan ke camping ya dia dos di mart e tin un pelea grandi na Las Vega. Anto e ora a bin un otro esaki un siman riba nos purá purá e ta duro e no ta fácil comprende su mama no ta hende ku ta traha anto nos tur di famia ta purba di yuda pero bo mes sa no ta tur hende ta yuda. Ah, pero pueblo ta ahí pa yuda. Ja. Shona, wak, nos e pone un numi cuenta nanan y mi kier pa bo steun um, e, e hoben aki. E ta um, Gisien, Gisi, SH Maduro, account number di Aruba Bank. E ta pone riba nan, en account number ta 5976230 1 597 623 01 benta. E ta un cuenta personal di e hoben atleta aki. I mi ta kere a stuur por hasi un transfer chikito ei, los un bintisinko, los un pishen, ariba e number di cuenta aki pa asina Gisien. por bai afó y despues e ta bai Las Vegas tambe pa representa Aruba. Na Peru el a haci un tremendo papel, el a bringa contra Argentina, contra Peru, contra Merca, etcetera y el a bin cu e titulo di subcampeon, cu ta plata. Y despues tambe ta e con aki ta facil ta pelea nan pisa bo mester ta hopi disciplina bo mester train hopi cosa bo tin cu haci y nos ta contento cu nos tin e hobennan aki asina aki manera el a bisa el a gusta e diesdos aña el a gusta hacié el a gusta deporte pa ta wak con el a crece cu su faha blanco cu su faha geel cu su faha blauw su faha preto tur tin un proceso di examen ta hopi training hopi preparacion pa bo yega caminda cu bo ta y segun mi despues dje preto aki bo ta cuminsa keda no. Sí. Mi tin prome dan. Bo tin awa. I te kuantu bo ta yega? Ah, mi no sa ainda. Ke men den futuro lo bo lo bo bira un edukador tambe pa otro muchanan. Sí, mi por. Pa train nan. E Speed Kiko tambe ta bon ku notisia ku nos a haya. Si e gana na Las Vega, Komite Olimpiko ya a bisa ku nan lo tum'é over pa nan, pa nan por Steun'é. Steun'é p'e bai wega Olimpiko. Ke men hopi bon. Pasobra mira, asina asina ta. Ke men awor ta bai un camping dos di mart. E ta na Las Vegas y ora e gana Comite Olimpico tin un wowo ariba Gisian tambe pa nan pick e up y prepare pa e e e e weganan olimpico cu ta na caminda. Pues un biaha mas ban steun Gisian. Abo con con cuanto dia pa dia pa ta tin? Cuanto bia pa dia of cuanto bia pa siman? Mi ta train Di djaluna pa djabièrnè, tres bia pa siman mi ta train mainta i atardi i dos bia pa siman mi ta train atardi so. Bo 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 ta bai skol si? Si, mi ta bai skol. Sigur ku si. Ke men esei ta importante no? Klaro. Ke bo ta lanta mardugá train promé ku bai skol òf kon e ta bai? Si. Mi ta lanta kuater i djesinku mi ta bai kuminsá train sinku or mi ta kaba seis or bai kas. Kiko bo train ta? Kore, train, kiko mas tantu? Mas tantu kondishon mainta ku téknika ke kone. Anto atardi ta pelea ke con e. Atardi pelea. No no bo sa train na bo ta na cual lugar? E ta di Tiger Taekwondo. Tiger. Esey ta na unda? Teo. Franklin Bareño na Veld di Britania. Ah, e na Veld di Britania? Ok, ok, hopi nice. Awel, mi ta contento pa bo, mi ta contento cu bo yega akinan y pa tipo di conan aki semper nos ta habri pa asina e comunidad por yuda un biaha mas e number di cuenta di Gisien Maduro ta pone kinan riba pantaya Aruba Bank 2000 dollar e mester pa ta un suma e no ta un suma grandi si tur hende pone algo e ta yega e hoben aki ta yega kaminda mester yega pa asina na Honduras e pasa den su camping den un siman largo nan ta ora yega nan nan ta risibié e ta bai e tin hopi disiplina manera ta bisa abo dos bes pa dia tin biaha ta train marduga kuater ora i diesinko ora ku abo ta ronka riba kama e ta lanta Pa bay train. Ki men bo ta wak kon disipliná, kon motivá e ta den e deporte ku e ta gusta. Spits mi kier a trese aserka si bo dame espasio. Esnan ku no por yuda via banko tambe nos tin un bendementu di hamburger djabièrnè awo ku tambe ta pa rekouda fondo pa Jeezy. Nan por yama na 593. Bo tin e post aki? Si. Nan manda mi, si. Mesa di WhatsApp ta drenta ki ora mi ko. Ai bai buske un rato. Pero dal bai. Nan por yama na 593 1797 pa hasi pedido. Anto nos ta deliver hamburger. Un hamburger grandi dushi. Ok, hopi bon. 18 florin bo ta haya un refresco tambe, no? Si. Ok. Anto e propagandanan ki tambe ta riba Facebook. Anto Mi kier a just trece dilanti esunnan cu no kier yuda, cu ta wak riba Facebook, just si ta pa nos no comenta nada, pasobra nos haya hopi comments malo riba Facebook cu mi no ta haya leuk. Ruman, no wari Si bo no no por yuda, no bisa nada, just duna no duna comentario, pasobra e no ta leuk pa djisi, ya. Mi ta contento cu boso ta bin awe, esey ta mas importante, mi ta kere cu pueblo por yuda Danki na bosnan, boso. y mi ta bisa boso tambe, Wak un hende ku kisas tin un pishen na kas, anto e ke duna, e tin un number ku bo por yama anto pa boso bai buska e sèn esei kanan? Sigur ku si, 593 1797. 593 1797. Esei ta su mama, si. Esei ta e mama di Gisien Maduro, ku den e kaso aki awe ta huntu ku su omo i su padrino Lino Angela den studio. Shon un biaha mas ban yuda e hobennan aki ku ta saka kara di nos isla den eksterior. El a hasi un bon papel na Peru. El a hasi un bon papel. E ta bai awoki, e ta bayendo Las Vegas tambe na mart. E ta bayendo awor aki Honduras pa un camping. Ke men ban steun e hoben aki ku tin un bunito futuro i si kos bai bon na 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 Las Vegas e Comite Olimpico di wou riba dje pa pick e up i sigui pa representa Aruba den exterior. Pone no mi cuenta pa mi biaha mas shownan, mi ta kere pa ora boso sali djaki mi ta spera cu ya caba un par di shen florin a yega riba boso cuenta. Gisian Maduro, Aruba Bank ta e banco cu tin su cuenta, account number sinku nuebe shete seis dos tres sero uno nobenta, esey ta e number, y manda un cos y nan riba dje un bintisinku el, un sinkuenta el, un shen florin y bo ta steun e hobennan aki y corda cu djabièrnè awo tin Friday Burger Night anto na Alto Vista 70 ha. Con facil ta pa yega Alto Vista 70 ha? Kin kin mandi nul tachtig bay ariba? Um, well, mi no, mi no, e no No, maar ta. bo splica, bo ta bo ta mas bieu cu ne. Ha? Sí, sí, mi no Tampoco voy. no sa unda ta keda. Pero, ah, no, no na boso cas? No. No, no, no. Ah, ok, ok, sorry. Otro hende ta yuda nos. Ta yuda bos. E nan a pone un cos pa Sí. Gisian, pa yuda Gisian. Aha. Bueno, hopi bon. 18 florin. Eh, Alto Vista 70 ha. 6 or di atardi pa nuebo, no? Pero nan yama nos por delivery, no? Nan ta Sí, hibe pa bo tambe. tambe. Y ora cu nan yega e hamburger, bo ta duna nan 25 euro. E resto ta pa Gisian su, su, su biahe. Pero shona pa boso sa, ban steune, ban ta hobennan cu tin un talento masha bunita mes. y un futuro masha bonita mes ban steun e muchanan aki cu ta masha importante. Lino hopi danki pa bin. Danki na bo. Gisian danki, Danki. exito. Esnan saca hopi portret di bo den bo camping, den bo pelea pa nos pa nos Wak. pa nos pone tambe pa nos Mi por mi por bisa algo? Sigur no. Mi kier a bisa danki si esunnan cu ta yuda mi, hopi danki. E ta yuda hopi, Dia Florin tambe mes ta yuda. E no mester ta hopi, pero hopi danki na e pueblo cu ta yudando mi hopi. Hopi nice. Danki Gisiani exito cu bo bonita deporte anytime nos tape kinan bo bosnan. Thank you. Bon. Esey ta pues eh, nos hobennan eh, e ta hunto cu su omo y padrino aki den studio pa papia cu nos awe y um, pa steun e, e hobennan aki. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra Nos amigo Godfried Adam tabata activo, ta raspando trabou cerca e politiconan durante dia di awe cu noticia fresco fresco pa e comunidad di Aruba. Anto el a bishita e durante e conversacion cu e minister di Husticia ta tin otro temanan cu tambe el a toca. Korekto, nos a papia riba e tema. E tema aki ta unu ku ta regardá komunidat tambe. Nos gusta bini ku informashonnan pa komunidat, pa informá komunidat. Esei ta tarea di prensa pa bo eduká, informá anto kontrolá e situashon den un pais demokrátiko, pa wanta e balansa tambe entre notisia bon, notisia ku ta robes i trese mester bisa ekilibrio den esaki i informashon korekto. Ta trata di algu ku tin basta diskushon riba dje, tin personanan ku tin nan pensamentu riba dje, pero ta e Banchi na enkel di pia. E enkelband manera ta wòrdu yamá na Hulanda. E ta un sistema ku un personanan ku kai den sierto kategoria di sentensia ku no ta krimennan pisá i organisá lo por haña un banchi asina, anto e banchi aki nan por keda pafó di instituto penitensiario. Tin di nan ta sinta un parti di nan kastigu tambe den instituto penitensiario pa despues nan por bai kas ku dos dos posibilidat, sea ku nan ta bai resosialisá nan mes òf tin tambe tèsta pa motibunan di salú. Echo ta ku e enkelband aki ta algu ku no ta konosí ainda riba nos islanan. Aruba ta e promé pais den Karibe Hulandes kual ta haña e posibilidat aki pa por duna sentensiadonan, akusadonan sentensiá kaba, un fasilidat asina, tantu pa nan pero tambe pa e komunidat, pero bou di vigilansia estricho i bou di e supervishon tambe di reklasering. Esun ku ta hasi e vigilansia pa loke ta e beveiliging pa wak e persona ki ta keda den kas, un forma di huisarrest, òf den e blòki so e tin mag di move, ta e servisio espesial di di seguridat aki na Hulanda, CEA, e ta unu ku ta esun ku ta enkargá ku e kontrol akinan di beveiliging i reklasering ta esun ku ta hasi e programa di e persona bai bishit'el ambulantemente. Mi kier Kòrsou ta sa bisa bo di al. Un amiga di nos ku ta abogado ta bisa mi ku Kòrsou tene un par di aña kaba no, imagina bo. Si por ta Kòrsou tene esei por ta a pasa mi forbij pero. Reklasering ta bai sigui ta bai sigui un tiki na e modelo aki. Ok, bon, e ta bon ku nan ta adapt'el anto pa e komunidat di Aruba, Aruba tambe tin ele, pero mi ta kere esun di Kòrsou no bien sina tantu den publisidat manera esun di Aruba, dor ku e titular di hustisia mes a señalá ku Aruba a traha diesinku aña largu pa logra e programa aki. Señor Arthur Dowers ta amplia riba esaki i ta duna di konosé ku esaki ta un medida sigur ku ta benefisiá e aparato hudisial i esun penitensiario. Awor aki despues di mas o menos diesinku aña ku nos a papia di enkelbanda na Aruba, nos a mira na diferente otro pais di Reino Hulandes wòrdu introdusí. Dia dos di februari téknikamente e ta posibel pa nos start. Keme awor aki nos a drai e testfase ku e kompania ku a bini di Inglatera i bo ta mira ku e ta funshoná. No ta asina si ku tur kos ta kla na e momento aki pa e promé persona ku haña un un órden di hues òf di Ministerio Públiko lo risibí su enkelband. Pero téknikamente ta posibel fe di dia dos di februari. Nos tin diferente material ku bo por usa pa sea pone un hende den detenshon bo bisa Na kas, na kas, dus ya, sea ku ta detenshon elektróniko bo ta bisa. Tambe tin posibilidat pa bo por usa esaki komo un material pa protegé un hende. Ken bo por bisa un hende bo ta limitá su movishon dor di duna e enkelband aki e mag di ta, pero bo por dun'é tambe un enkelband pa bis'é tende ki bo no mag di yega sierto área. Anto e ora ei, na momento ku bo yega einan, e ta wòrdu alertá. E instansianan lo e ora ei aktua riba esei. E ta un teknologia masha positivo den sentido di ku e por aliviá e problemanan ku nos tin na prizòn, Pero e por tambe, sin ku bo tin ku tuna un hende un trauma hopi grandi, foral ta trata di hende hoben, sin ku e tin un trauma grandi di wòrdu será den un instituto, e por haña un tratamentu den su mesun omgeving. E por redusí tambe kostonan di di e detenshon. Pero mi ta kere interesante pa realisá tambe ku den e teknologia aki tin tambe e posibilidat pa bo protegé víktima. Ke men tin e posibilidat ku si un persona ta yega muchu serka di un víktima, ku hustisia por alertá. Tambe por ta posibel ku un hende ku ta víktima por tin un device, un obheto, ku por protegé su mes for di un hende ku lo por yega den su direkshon. Asta nos a mira, i ta hopi interesante pa analisá i pa papia esei tambe, ku no ta solamente e posibilidat pa detenshon elektróniko, pero bo tin tambe e posibilidat por ehèmpel pa tin un enkelband ku bo por usa ku ta detektá uso di alkohòl. Si bo usa alkohòl i bo tin un sentensia ku bo no mai usa alkohòl òf droga, ku e por wòrdu detektá dor di e aparato aki i ku por aktua kontra di bo persona. Na e momento ki ta snei ku ta posibilidat pa bo duna hóben ta kuminsá den e fase eksperimental bo por bisa di esaki òf e fase inisial piloto ta bai kuminsá ku hóbennan, pero e ta posibel tambe ku hues por komo medida pone un un dunendo enkelband. Ke men ta determiná determindé di hues i Ministerio Públiko na final di dia. Pero tambe tin un posibilidat pa den e kuadro bestuurlijk. Ke men ta posibel tambe ku e Ministerio Minister di Hustisia lo por determiná ku si akaso den e kuadro di vreemdelingentoezicht ku nos por bisa tende ki na lugá di nos pone bo den vreemdelingendetentie nos ta duna bo un device kaminda ku nos por detektá Unda bo ta i na lugar di bo tin ku bin físikamente serka nos bin mèld, ora ki bo tin mèldplicht, pa lugar di bo tin ku bin serka nos bin mèld, ku nos por duna bo un señal tende, nos ke pa bo mèld awor aki nan, anto ku un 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 bo fingerprint bo por duna nos un señal tende, mi ta akinan presente i mi ta mi ta kumpliendo ku mi Ke men duna e lokashon. Lok si. Es pa bo mira dus kon Hopi posibilidat e teknologia aki ta brinda i ami ta sumamente entusiasmá riba dje i mi a mira kombersando ku huesnan yera tambe huesnan tambe ta mira su su toegevoegde waarde. Dus mi ta spera ku nos lo bai hasi bon uso di djele pa redusí gasto den den komunidat i oumentá efisiensia den e kuadro di zowel strafrechtelijke handhaving pero tambe bestuurlijke handhaving. Awor aki Reclassering ta esun ku ta responsabel pa ful e proseso Ku esepshon di e monitoring. Dus e monitoring, klaro, nan tambe ta mira, nan tambe ta monitor, pero e bochi un parti dus di mester bai na e lugá ku sea, dus e departamento di seguridat di gobièrnu tambe ta envolví ora den asistensia den aspekto ei. Ke men reklasering ku sea te dosnan envolví, lógikamente se ta duende ku ta di prizòn, un hende ku haña bijvoorbeeld un un bishita temporal òf un un bisa un verlof temporal ke por sali hasi bishita na kas tambe bo lo por haña un enkelband tanto ku lo por bisa okey e ora di prison tambe lo por monitorea pero awor aki reclassering i sea. Titular di Husticia, señor Dòkter Anders Meester Arthur Dowers, kende a hasi tur lo posibel awor ke el a bolbe bek pa introduci e enkelbaan akinani, cual mester bisa ta reduci tambe riba e presupuesto di Instituto Penitenciario di kia. Anto estunan cu lo riba e supervision y control riba esaki ta loke ta esun di beveiliging, esai lo ta CEA, cu ta Servicio Especial Arubano, Anto ku reklaseren kua lo tin kia di e personanan aki na nan enkargo. Speed. Mientrastanto esei ta loke ta e parti di enkelband. Nos kier a den momentonan aki tambe nos tin hunto ku nos Robert Tromp. Robert ta e E PR di Subway, dikon paso Subway a flip un biaha mas y nan a bin cu un ganga atrobe y ora nan tin ganga ta un siman nan ta pone y e pueblo ta bira loco, bo ta mira rey di hende tur dia ta buscando e pan mas saludabel pa saborea, e salada, e wrap mas saludabel pa saborea y tur caminda bo tin un Subway cerca di bo. E ganga ta on, anto ta hunto cu nos y bo sa mi ta. Mi ta bira bon brother ku Robert pasobra ki ora e ta bin einan e ta bin man bashia. Te ki pa bo. Mira kiko ta trese aki. El a trese un kahita einan. Kahita di cookie. Di cookie. Robert Kuminda kua yega. Ata nos kinan ku ki o estoma no por sta ranka. Awor aki el a bisa nos ku ora ta pafó kaba den skuchando enfoke el a skucha e barika di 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 e barika di di Godfrey ta ronka kinan. Kuminda yega. Bo mes sa, Godfrey tin hamber, anto e ora e cos. Fermente trempa mi ta riba dje, no cu e sconde pa nuene no oye kinan. Asina mes. Así que ta di mi. Ma tin un cajita di cookie, mi ro bisa si, Subway, mi ro bisa speed, ta den. Ta den Cookie Monster den den studio. Si, nos ta bien special p'e ganga y tambe nos ta trece un cajita di cookie pa celebra tambe e 35 aña di Subway cu tin na Aruba. Dus mi lo bisa desde awe, 28 di januari, tin e promocion di ganga pa unicamente 12.75. Bo ta haña un six inch sub, un 20 ounce fountain drink plus un cookie na bo escogencia. Bo por kies entre un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un oven roasted chicken, un barbecue melt y un chickpea quinoa pa e hendenan cu ta gusta vegetariano, hendenan cu ta vegetariano. Mi lo bisa probecha, pasa na Subway, bo sa cu Subway bo ta traha pan manera abo mes ke, ke mester bo ke añadi mas lechuga, mas tomati, concomber, promenton, ete saus, bo saus preferi. I semper bo por traha kombinashonnan diferente. Mi lo bisa probechá mera semper ta ganga un siman, 28 di yanüari te ku 3 di febrüari, habrí di shete di mei te ku diesunor. Nos surkusal na Subway Paradera i Santa Cruz e dining ta habrí te dies or i e drive-thru ta habrí te diesunor. Mi a bisa esaki ta momento pa treat. Basha treat, basha treat pa bo ser kerí. Awor tambe mi respita bisa. Tur kaminda ku bo bira tin un Subway. Nos tin shete lokalidat di Curaca bai te na Palm Beach. Dus no pèrdè e momento aki i probechá pa únikamente 12 75 bo ta haya bo six inch sub, bo 20 ounce fountain drink i bo cookie aserka. Dus mi lo bisa pasa na un di e Subwaynan i kòrda tambe tene un tiki mas pasenshi e biaha aki ora bo bai Subway. ku lo ta mas druk. Pre-order loke bo ke bestel. No bai para den rei i pensa ora ki bo ke bai pidi, pero pre-think loke bo ke bo ke bo ke pidi na e Subway su ganga. Estando bibando na Amsterdam mi tin Subwaynan. Pero mi tabata kanando pa basta aña sin por haña mi meatballs. Bo sa nan sa kei nan fe merkado. Bo sa na na Europa loke no ta bende no ta keda para anto e rei mayoria beta nos di Caribe ku gosta kome Si, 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 ta kustumbrá Ma bisa. bini hombre, laat mi bisa bo. Promé ku bo a dale. Ma dale. Mira el a dal mi. Ma keda asina aki. Ma keda pendiente. Ma bole bai fin di siman atrobe. Si. Ma bole keda pendiente. Ma bole Tremendo keda riba hombre. dje. Kla bo ta. Tremendo, Anto e tremendo. muchanan mesa ya mira duele mi. Mi di nan no reanima mi ainda. Mi ta Si, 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 biniendo wak bai. un rato, Pero wak un bo sa, rato. bo sa, bo sa bo algo no. Ami tin, ami tin un pan di preferencia Na Subway. Ta cual esey ta? E pan cu tuna. E pan cu tuna. Ah, si, si, Y como ta prepara eso? Esey también un diferencia, no? Siboyo, lechuga, promenton, e pica, anto bo ta coge un chips. Kiami promenton pi, es un pica ey, es un e No, no, promenton e, pica e, ey, e Un pepper promenton ey. berde. Si, Si, promenton promenton berde, berde mi ta si. come. Si, si, si. Anto e nan mi ta come. Anto Y un ora mi ta saus. Y un saus. No, mi ta dal un tiki saus, un di e saus. Bo ta dal un saus tipo zuur, esun zuur. Anto mi ta dale, anto mi ta manda dos pita chips aden, mi ta kou nan pareu. E koi ta tremendo. Mi test, mi test. Si pidi nan, mi sa yam'e speed special. Speed special, ya bo sa. Speed special. Tremendo koi, pan ku tuna. Pan ku tuna, speed special. Pero hermano, e ultimo dia di ki dia atrobe? Dia tres. Dia tres bo tin te diesnor di anochi, bo por pasa na un lokalidatnan, kimen bo tin full weekend, bo tin awe lo kuminsá. Bo sa habri di ki ora atrobe? Di sheter i mei te diesunor. Dine in di Paradera ku Santa Cruz a kambia orario, esei ta sera e dine in, dus bo no por kome paden dies or, pero e drive thru si ta keda habrí te diesunor. Santa Cruz i Paradera? Si, Santa Cruz i Paradera. Dor ku nos tin e drive thru, e ora pa e fluho keda pafó. Ta bai hiba awe esun na Paradera, bo sa kon moderno e lugar ta Si, esei Paradera ta unico. Esun mas nobo ku nan a traha. Esun mas nobo i e ta e prome flagship store den Caribe. Pasobra mi a bisa hopi Subway no tin nan luga completo. Loke mi ta Aruba ta gosa, un voorbeeld di esei. loke mi ta gosa di boso ta ku bosnan ta fresku tur ora. Eat fresh. Eat fresh. Ja, bo- de Pero papiamento ta e ta kono. pone Saludabel. tambe, e ta Sí. úniko, e ta úniko sin por interpreta asina, mi no amo di marketing si, mi ta marketing mi mes di mes, no, pero No, eh, de vez, di, di un be, di biaha no, tur dia. Pero e punto ta ku boso no ta konkurensia pa Nuente i Nuente ta konkurensia pa boso tampoco. No, Subway ta E Subway. único. Subway ta único. Subway Único, ta asina riba mes. su mesa. E único. I bo di bisa e parti tambe te ta kere ku Subway bo ta make it how you want. Bo sa ta un tiki lugar ku bo por traha e pan manera bo ke. Un Sí, biaha sí, nega su sí. kalkulashon di kasi un miyon i algo manera pa traha un sub. So kor abo ta dale ku kesh, ami dale ku lechuga, mi respita dale ku seboya. Si bo kombina kombina tur ko Tur sabor ta diferente. Mi igual ku meneer dal su breakfast ku tuna Pero, ke plachá den un pan, esei ta un pan Mas así, completo. el, Bo sa e, ke e, men ta e su cosa sabor. mama ke mei tambe ku promé ku mi bai mi sa exactamente mas kiko mi ke. Mi ke por ehempel eh, mi carni of mi ke algo natur pero mi ta sinta wak, eh, mi ta para wak esun ku Sí, ta bai kiko nan ta promé ku pone mi. den? Juist, bo ta Sí, sí, speak. sí, bo ta Nos ta speak, bo speak ta na speak. skol. Sí, i awor ki tambe esei tambe ta bisa den momento di ganga, ta un momento, nos ta creature of habit. Hopi biaha mi a recibi di tuna bo ta bolbe dal. Awor aki den e ganga pa diesdos setenta i sinku so por ta Sí. purba e barbecue melt, purba e chickpea quinoa. Bo ta kere, ah, mi no ta vegetariano, pero e ta smaak tremendo. Bo dal ku su saus, ku su smaaknan. Tin diferente pan. Kòrda tin seis diferente pan ke men e kombinashon por ta hopi amplio en plas di semper pidi e mesun. Ke men bo sa take un un challenge i Sí. pidi algo otro. No, Awor no, ki ta e ten, no momento. tene miedo di purba otro kos. Asina mes. Asina mes. Pero e servisio tambe di e personanan ku ta trae nan sigur, e damanan ku trae Tremendo. nan, ta Sigur, tremendo. sigur. Nada Tur. di I bo, keha. bo ta mira kiko nan ta prepara pa bo. Sí, sí, sí. Abo ta bisa, ey, pone esei, pone esei, pone esei, Sí. ta pone pa bo. E hendenan tambe lo bisa, awor ki kaba tin un señora Irma, el a su aniversario tin 30 aña ta trahando na Subway. Imagina bo. Ta erg mera ku 30, bo sa di mas ku 30 aña Ha, kinan? 35 aña 35 nos aña, tin sí, sí, na Aruba berdad. i Sí, e sí. señora kinan tin 30 aña ta trahando einan. Ke mester ta bisa algo di e lokalidat di Subway, di e trahadónan i e señora ta erg tur dia I ta un bin traha persona ku asina smile. tambe, si bo mir'el kua HR, management, etcetera, etcetera, e ta un persona di kontinuidat tambe, no? Sí, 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 Pasobra ta sigur. vluchturen ta konta tambe, no Sí. esei mi a bisa. No, E no, ta no, kontinua, p'esei, i sí. ora bo Su wak esei, ora el a kumpli aña, ke el a kumpli su 30 aña, nos, ami me keda hopi impress, mira, 30 aña, ta hopi nice, i ainda tur dia ku un smile, amabel, dus p'esei, yega i. Soldat di kompania. Soldat di kompania, bo ke a top'é, i no manda na, su manda na Ponton, pero p'esei, pasa Na un Ponton e ta? lokalidatnan, aha, pasa un lokalidatnan, pidi bo ganga, Probechá, so bo tin un siman, awe e dia nos ta den yega na mitad dia, dus probechá, pasa un lokalidatnan di Subway, pidi pa bo ganga, mi a bisa pa unikamente diesdos 75, bo por kis un di six inch subs, mi ta ripití, ta un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un oven roasted chicken, un barbecue melt i un chickpea quinoa, bo 20 ounce fountain drink i bo cookie. Dus, esei mi ta bisa, probechá i yega pa bo pidi bo ganga na Subway. Ok, masha masha danki y Thank you. danki pa por a trece Sí, esaki cual, pa sino pa nos. party, no? No, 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 awe no, nan sa party cu me kidendo. Mira aki, no, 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 tur ta den, tur ta na dieet, den redaccion tur ta na No, dieet. tur ta na Nan ta dieet, mester, wel sí, wat sí, hij sí. doet. Danki tambe pa e Éxito oportunidad. cu boso co y em, e pueblo ke boso haci cu mas biaha den aña, no? Boso Sí, come ta- dos biaha boso hacié? Sí, dos, tres biaha nos ta hacié. Un biaha nos ta hacié cuatro Ok, biaha. hacié Y tambe, pa keda atento tambe, awor ki den social media, dor di 35 aña, despues di carnaval, Nos tin basta sorpresa na caminda pa Subway, dus keda atento pa esai. Tremendo mi ruman. Thank Bai you. poco poco, Feliz brother. dia. Tu cos bon. Danki pa e regalo, ha. Yes. So, nos ta bai continua cu mas informacion den momentonan aki, caminda cu tambe e nos ta nos ta yanda mas cu, pero Godfried ta preocupa pasobra el a scucha un parlamentario awe ta papia riba cierto desaroyonan cu tin di haber cu agresion. Anto e ta bai conta un tiki riba dje tambe. Sí. Mi a papia ku señora Otami Tomasia, kende ta un persona ku su kurason ta masha yegá na problemanan soshal i problemanan, laga nos bisa mental, ku tini den e komunidat kirubano. E ta un persona, laga nos bisa, di eerste lijn. Eerste lijn den sentido ku e ta maestra di skol, e ta pará dilanti di skol, pero komo persona di eerste lijn nos ta señalá un persona di eerste lijn asina komo un persona ku ta mira e señalnan adelantá. Tin muchanan ku ta bai skol ku bo ta señalá na nan komportashon ku nan tene problema na kas. Kinderen problematie of in situatie, manera nos ta yama nan. Otronan ku ta bini ku sierto raskunan na skol kaminda bo ta bisa aki por tin kaso di abuso of maltrato di mucha. Kindermishandeling. Kosnan asina aki. I ta p'esei komo parlamentario pa partido avp e ta un persona ku a Hinka mester bisa su kurpa i alma pa esaki. P'esei el a bishitá tambe último tempu na vários okashon i último tambe ta tin e kongreso i organisashonnan ku ta enkargá ku asuntunan soshal aki na Aruba. I serka dje mi haña e siguiente deklarashon aki kaminda e ta demostrá ku e kantidat di kasonan aki mester bisa di huiselijk geweld kual nos ta bisa ta maltratonan na kas i tambe pa loke ta problemanan mental serka hóbennan tantu menor di edat komo esnan ku a pasa ya diesocho aña a bira kasonan di atenshon akinan pasobra e sifranan aki a bai oumentá. E fundashon aki ta algo global si ku nan ta papiando no solamente di femenino pero komo ta bisa violencia en e totalidat sea mucha mucha òf asta un mener por ta haña abuso verbal òf Físicamente, dus nan ta wak e fundacion ta tuma e tópico aki ègt global y nos ora nos a bai bishita nan nan a papia cu nan a amplia nan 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 e e como ta bisa e ayudo cu nan ta brinda. Por ehempel nan a crea cinco pilar cu solamente awor prome nan ta ta ègt focus por ehempel ora un dama haña su mes den problema cu su pareha contra cu violencia cu nan por bay y keda na e lugar aki. Awor nan ta papiando cu nan no ta brinda un estadia so of un un lugar temporalmente unda e por ehempel e dama tin su dificultad ta bay cerca dje, pero tambe cu nan ta brinda por ehempel ayudo pa e mucha psichologisamente por verwerk e situacion cu nan ta den dje. Pasobra nan ta bisa e ta un cadena cu ta sigui bay. Un situacion por ehempel ora un mucha ta haña su mes den un hogar ku tin violensia ku ora e bira grandi tambe e ta hasi esaki, kometé esaki, òf pensa ku e ta algo normal si un otro persona hasié kuné. Wèl, nos no a haña tur e sifranan, pero e sifranan ta alarmante i semper ta bira algo alarmante pasobra kultura hopi, ban bisa si bo tin un kultura ku ta bebe, ku ta party, Esakinan ta bai sosodé mas i mas. I tambe ora e tin e preshon ekonómiko ku hende ta bisa finansieramente mi no por laga e persona aki pasobra mi tin gastunan ku mi mester kubri tambe ta pone e preshon ku un hende no ta laga su pareha maske e ta wòrdu maltratá. Hopi hende no ta komprondé ku abuso por ehèmpel mi ta bisa bo e ta un kadena ku ta kuminsá hopi hóben. Tin hopi hóbennan por ehèmpel den. Djestres, djeskuater aña promé pareha ku nan tin ya ta pasando dor di un abuso verbal òf físikamente ku nos ta bisa ku ta algu ku nos mester tackle. Pasobra algu si bo a lanta ku algu ku abo ta bisa ta normal den bo kas, e ta bira algu ku bo ta sigui bai kuné. I hopi hóbennan, asta bou di hóbennan tin e violensia aki ku nos ta bisa na skol. Bisa un persona, un mentor, algo bo mama, un hende por yuda bo pasobra e no ta un situacion normal. Amor no por ta cu dolor. Amor si un hende stima bo, e ta stima bo y e ta take care di bo y zorg cu fisicamente y mentalmente bo ta bon. Ku dies minuut falta pa ta dos di merdia aki na Aruba Riba. Nos ta kontentu di por ta ketu bai ku boso na tur parti riba nos islanan di Antillas West aki i esnan tambe skucha nos pafó di e frontera akinan den hemisferio west. Huntu ku nos e momentonan aki nos tini personanan ku ta representá Common Good. Common Good manera ya kaba nos a informá ta un kongreso ku lo bai tuma lugá kaminda mester bisa e personanan aki ta enkargá nan mes ku trabounan sosial, trabounan mester bisa NGO's ku tin di haber ku e komunidat pa trese unifikashon i tambe traha riba materianan i vários programa sosial. Ta p'esei nos tin aki nan Jacqueline Agumbero i Naomi Maduro huntu ku nos den studio kinane pa nan bai papia riba programanan ku ta bai kontinuá pa e dianan aki i manera nos a komprondé lo bai tini kongreso tambe na Renaissance Convention Center akinan na Playa. Un felis merdia i danki pa por ta huntu ku nos den momentonan aki. Bon tardi, un felis atardi i danki pa e spasio ku bosonan pa asina nos por a drenta den boso programa i asina duna e informashon e desaroyonan pa lokual ku ta trata e Conferencia cu ta coming up cu nos ta preparando pa hopi rato caba pa cu esaki, pa asina por duna e pueblo di Aruba un bunita conferencia pa asina nos por sa kico ta e contenido di e bon comun y con nos por promove esaki tambe den nos comunidad. Dus e ta un un actividad cu ta bay ta sosode den dos dia, dus nos tene dia bintinuebe Cu ta parti djaweps e ora ey caminda cu nos tin diferente organisacionnan cu ta traha riba e area aki di e bon comun pa asina ey nan por trece nan experticio, nan conocimento y nan por conecta tambe cu e publico cu ta bay ta presente pa locual cu ta e obra y e trabounan cu nan ta haci diariamente y pa asina tambe como organisacionnan nan tambe por connect cu otro y por familiarisa mas cu otro y asina conhuntamente Por krea plannan, ideanan, aktividatnan pa asina por sigui promové e bon komun aki na Aruba. Pa ku e dia aki e orario ta bai ta di dos or pa ocho or di anochi. Kaminda ku un djis aki mi kolega Noemi Maduro ta bai duna informashon over e boothnan ku ta bai ta presente, e diferente organisashonnan pa ku e dia aki. Ento pa asina ei nos por sigui elaborá pa e siguiente dia ku ta dia 30 di yanüari kaminda ku nos ta bai haya E manera nos ta bisa e cherry riba e bolo, caminda cu nos ta bay haya ora e diferente sprekersnan cu ta biniendo caba y cu ta na nos isla caba, pa asina eynan por prepara y asina nan por brinda e tur nan conocimento riba e materia aki na tur e publico cu ta bay ta presente. Correcto. Awor, mi ta interrumpí un rato, pasobra bo ta papia di varios organisacion, nos sa, nos a kere informa tambe di prensa con e ta encarga den otro, kico ta bosan tarea y ki ta e beneficionan pa comunidad. Pero, Un persona, un habitante, donde sea ku ta riba e isla aki, si e sali puntra bo òf bisa bo, òf puntra mi di prensa, kiko ta e benefisio ku esaki lo trese pa mi òf pa e komunidat? Ki lo ta bo kontesta riba esei? Oke, ora nos ta papia di e bon komun, mane normalmente den nos gober, den nos tareanan di trabou diariamente nos tin ku normalmente nos ta sali ku minister president, nos ta bai den diferente barionan tur djawe ku nos ta frekuentá na diferente bario pa asina ei tambe por Tende i skucha kiko ta e nesesidatnan i kiko ta e e e problem e problemanan ku ta reina den e bario pa asina nos por reach e organisashonnan òf departamentonan konserní pa asina nan por haya ayudo pa ku nan problema i nan nos nan haya un solushon riba un korto i largo plaso. Señalá e problema Señalá e problema e problema, exacto. Y nos ta trece na e departamentonan concerni. Pa cu esaki no ta solamente, mi ta tumando e accion den bario como un ehempel, pa asina mi por ilustra kico ta e parti di e bon comun. Ke men ora cu nos ta bezig den e accionnan den bario, no ta solamente cu nos ta drenta cu diferente disciplinanan di gobierno, cu entre otro mane cu mayoria sa caba cu nos ta drenta cu departamentonan di sociale zaken, nos ta drenta cu DVG, nos ta drenta cu City Inspector, nos ta drenta cu DW, asina nos ta Multidisciplinario. Multidisciplinario team, nos ta drenta profesionalnan pa asina por scucha y asina nos por anota kico ta tur e problematica y nos por e ora ey trece nan over na e departamentonan concerni. Pero locual cu mi ke trece padilanti ta cu den e parti aki, e parti di e accion den bario e ta pone abo como e ciudadano Pa ta ketu un rato ku abo tambe mester ta manera empátiko pa ku bo bisiña. Pasobra si bo tin bo patio limpi, esei ta trese ora ei ku bo bisiña ta bai sinti el e ora safe, e no ta bai sinti e traumatisá pa motibu ku befo bebesnan ta kana kibra den nan den. na drenta di nan kas, ke men bo tin e ora empatia, e rèspèt pa ku otro, e konfiansa pa ku pa ku den bo bario, pa asina ei bo ta elevá bo bario. Bo tin un piti un poko di kontrol sosial tambe. Eksakto, manera e community watch e ora ei bo tin konhuntamente ku e ora ei nos ta traha huntu pa ku esaki. Ke men esei ta e parti e ora ei di e parti di e bon komun ta mas tantu netamente pa bo Krea e e konekshon ei di empatia, di rèspèt, di responsabilidat, di di toleransia. Asina bo tin tur e diferente faktornan aki ku bo ta demostrá e ora ei pa e parti di e common good. Pero esei mi ta bisa anto, si bo mira el bon e grado social control ku tini etcetera etcetera, e ta kontribuí tambe na loke nos ta yama un nation building. Exacto, e well being. Sí. Ke men e samen zijn, nos mester ta huntu. Huntu nos tin ku karga e parti aki di e parti di common good, e bon komun. Pasobra e bon komun e tin ku reina den bo pa bo por transmitié na un otro. Ke men tur kos ta sali vanuit di bo kas pa asina ei bo por bai kompartí ku bo medemens. E kurason mester kuminsá bati promé se kabó. Exacto, tur kos ta sali vanuit di bo, di bo, di bo paden, bo innerlijk. Sí. Naomi. Sí. Kiko bo so ta spera di e convention aki of despues di e convention aki? Wel, mi tin ku bisa ku biniendo bek riba bo pregunta ku bo puntra awor, nos ta bisa bienestar general. Por tanto, no tur hende ta komprende e palabra good common. Dus bienestar general e ta pa tur hende. Kaminda ku ami, abo ku empatia nos ta ei pa otro. Anto kiko nos por spera biniendo bek riba bo pregunta otro ku bo tin, ku nos ta bai tei pa abo ei fo. Nos ta papiando bou di un solo dak, na Renaissance. No ta un, no ta dos, no ta dies, ta bai ta sinkuenta organisashon, NGO's, organisashon di gobièrnu bou di un solo dak ta bin huntu. Nos ta kustumá, den mi añanan di mi trabou, bin dos aña den trabou sosial, mi ta kustumá di wak isla, isla, isla. Nos ta bai kibra e barera ei. E eilandjes, eilandjes vormen nan, ku mi tin problema pa mi yega na un DOW, mi tin problema pa mi yega na un GGD, mi mester bati na sinku seis porta, mi mester koba bai abou bai tera wak kua kluis mi por abri. Korekto, e intenshon ta, e intenshon ta pa samenwerking. Mi semper ta un palabra ku mi ta usa, samen zijn we sterker. Korekto. Hopi empatia, nos mester tei pa otro. Un hende ta bin ku un situashon, manera mi kolega bisa, nos ta drenta barionan kas pa kas, nan ta bin ku un situashon, Bo ta kere ta nos kara nan ke wak tur dia? No, nan kier, nan ta un grito na ayudo. Anto nos, komo ku ta forma parti di e gobierno aki i di e komunidat aki, bo mester ta un oido. Por ta bo no tin e solushon di biaha, pero skuchando bo, mi por hinka mi mes den bo sapato, anto empatia, anto nos mester purba tei pa otro. I e ta un, i e ta netamente lokual ku mi kolega ta bisa, e ta nos deber. Como un buen ciudadano y cu locual tambe nos ta trahando cu nos tin cu duna e miho servicio pa e persona ey haya e miho ayudo y e miho trato posibel. Pero segun mi tin un struggle pasobra bo ta bay trece cambio. Bo ta trece cambio den loke nos conoce como e ambtelijke cultuur. Di pasa na porta trek number bo tin cu warda porta tin yabri of porta no ta habri. Cada cambio den tur organisacion na mundo ta trece su adversidad cu ne, ta trece e e strijd cu nele. Correcto. Anto einan ta unda cu mi ta papiando cu awor e mi a bisa e bareranan. Nos ta kibra tur e bareranan. Wak, nos ta custuma di custumber, pero mi ta kere cu nos tin un mentalidad van bewustwording. Correcto, concientisacion. Concientisacion ta e palabra. Mi ta bisando bo cu nos ta bay tin diferente boet di diferente ramo. Nos ta bay tin boet cultural. Nos ta bai tin but adulto mayor, nos ta bai tin but di verslaving, nos ta bai tin but di salud mental, nos ta bai tin but di special onderwijs, nos ta bai tin diferente but. Anto e grandesa di e dia ei, bintinuebe un rato ta ku konhuntamente nos ta bai tei pa otro. Anto konhuntamente nos ta bai traha pa yuda. Por tanto nos no tin solushon a korte termijn. Nos ta papia di tres fases. Nos ta papia di korte, medio of lange termijn. Pero e importante ta e empatia ku ami ku bo por tin pa tei pa otro. I nos ta kuminsando ya kaba pa e kambio, manera ku mi kolega ta bisa op korte, midden en lange termijn, nos ta kuminsá kaba ku sierto aktividatnan manera esaki. Konferensianan ku ta tin te maken ku ta netamente riba e problemátikanan ku ta reina den nos komunidat. Enton pa kuminsá ku esei nos tin ku kuminsá na lokual nos a menshoná prinsipalmente ora nos a kuminsá. Bo mester feel, bo mester sintié, bo mester ta empátiko. Korekto. Bo mester tin esei den bo i sa kiko ta bo responsabilidat i kiko abo komo ser humano bo ta bo ta dispuesto pa hasi pa trese e kambio, e por ta riba un klein, midden òf skala grandi. Ba kibra e porta ba drenta. Ba pasa e brug kaba of bo ta mitar dje brug. Exacto. Ke Nos men ta bo ta hunto, nos hayando ta kibr'é pas'é hunto i nos ta yuda traha Exacto. for Entonces un. sa ki ta e momento pasa e ora ei ken tur ta trahando, e organisacionnan ku ta bezig ya kaba, pa añas nan kaba ku nan ta trahando riba e parti di e bon komun. Si bo no sa di sierto organisacionnan, awo ki nan ta atrobe e momento pa bo yega na e expo. Pasobra mi kuminsá progra e pregunta aki pasobra mi ta bini e generashon poko antikuá, laga nos bisa antikuá, pasobra mi a lanta den situashon ku Tabata difícil pa bo haña NGO's pa por traha ku ambtelijke instellingnan. Tabata tin e temporada un divishon. Anto tòg awor ki boso a trese e bending ei. Sí, pasobra si bo wak bon eigenlijk, manera mi kolega ta bisa wak, semper ta eksistí good common, semper ta eksistí bienestar general, semper ta eksistí ku nos ta yuda otro, nos ta ei pa otro. Pero den e skala aki Bo ta bai reach den un forma tòg un e gruponan mas un huntu i mi ta kere ku e impakto ku nos ta bai ta hasiendo ta algu grandi. Pasobra bon komun ta wòrdu hasi kaba. Tin gruponan ku ta traha den keto, pero nos kier pa nan sali. Anto hopi ta saliendo i bou di un solo dak nos ta bai tin sinkuenta but. Esaki tambe mi kier indiká. Sinkuenta buts ku ta bai ta formando diferente skala, pero nos ta bai tin hendenan, organisashonnan ku ta bai ta visibel Kanando den e hendenan ku ta un forma di pop-up ku tambe ta brindando na e komunidat kiko nan ta bai ofresé. Dus no ta solamente para na e stand. No, nos kier pa bo aktivá, reaktivá, drenta nos, anto huntu nos ta traha pa e bienestar general. E bunita ta ku e di dos dia nos ta bai tin e parti ei, e parti ei di e kennismaking, di konekshon ku e organisashonnan, instansianan ku ta traha riba e parti di bon komun, pero e di dos dia, kaminda ku mi ta bisa ku mi ta manera e cherry riba e bolo, ta kaminda ku bo ta bai haya tur e gastsprekersnan aki, filosofonan ku nan a skibi buki i ku kaminda nan ta trese tambe den nan literatura kon bo por aktivá tambe entre otro e parti di e bon komun. E siensia i konosementu ku nan ta bai traha over tambe tin importansha, si. Eksakto. Ento pa ku esaki tambe Durante e periodo aki a crea hopi a crea diferente podcastnan cu e diferente temanan e bukinan cu a di e sprekersnan cu ta bin durante e conferencia y caminda cu ta bay tin tambe sprekersnan tambe local cu no ta solamente bo ta bay tende e ora ey e parti di internacional cu bo ta bisa no pero esey ta leu di cas ta cosnan cu anan ta papiando pero what about anos cu ta na Aruba nos ta treciendo tambe hende Di akinan tambe lokal ku ta bai duna nan eksperensia ta bo ta Si, esei mi ta merch. skuch'el, pasobra mi ta henter persepshon. Nan ta bisa mi tambe, Godfried, ba bini Aruba, akinan ta asina nos ta hasié. No! A nos a mira último ku nos mester di e stroming, di e stream internashonal, di e spiritu internashonal. Mira ke pasa dilanti di nos kosta akinan. Mira ke ta pasando mundialmente. Ken ta paga tinu ku dòler awor aki ta bahando? Tur e kosnan aki. Nos mester di e stroming. Klaro, pasobra No ta kita nos nada di scucha di esunnan dje ifo cu ya caba nan tin e experiencia y nan a bibe cabi nan sa con pa hacié, pakico no tuma tur nan conocimento y toolsnan cu nan tin pa hacia a nos por mehora y asina e ta evita nos di un periodo largo pa nos por yega na e cambio. Enton e bunita ta tambe ta cu e dia ey tambe nos ta bay tin comisionnan cu a wordo crea atrobe di e barionan caminda cu nos ta bishita diariamente tur djawes nos ta cana cu minister Kaminda ku nos ta no ta nos ta drenta netamente pa skucha, pa wak, pa sinti, pa wak e situashon, pa señalá e problema, pa nota esakinan, manda nan na e departamentonan konserní pa asina e ora huntu krea na e solushon pa ku e problematika di e persona. Biniendo bèk nos ta bai tin komishonnan ku a wòrdu kreá dor di abitantenan mes, ku esei ta hopi bunita, kaminda ku nan mes ta bai Duna nan mes un boluntariamente nan wellness, nan tempo, nan vision, nan ideanan, nan nan deseonan pa cu nan bario, pa asina ey nan por eleva e calidad di bida y sigui promove e bon comun den nan bario. Tremendo. Enton no ta nada mas bunita cu ta e parti ey. Pasobra bo ta haya e ora ey ta e mesun habitante ta bin cu nan mesun deseonan, nan mesun energia y nan mesun conexion, nan mesun cultura, pasobra cada bario tin nan cultura. Ke mi nos no por bai implementa algo bijvoorbeeld den un bario di Mabon pa un bario di Dakota. Pero bo ta bay duna un transfusion si. Pero, exacto. Y bo sa ki ta e bunita. Esey ta e bunita di e trabou. Anto bo sa kiko ta e cos, mi ta bisa, pa mi, pa mi por bisa den un par di palabra. Loke ta bai sucede dia 30 atardi cu loke mi colega ta bisa ta algo cu nunca mi kier bis'é pa hende bon scuch'é ifo. Nunca a sosode na Aruba. Kico mi kier men? Cu habitantenan ta forma parti di nan bario, nan ta responsabel pa conhuntamente yuda reforsa nan bario, anto nan ta sinti cu nan ta parti di e bario. Nunca na Aruba no ta tin algo asina. E firmamento cu ta bay tin, ta bay ta den un forma cu nos ta comet pa un Bushiri, nos ta comet pa un Dakota, nos ta comet pa un pariba di brug, pa un village. Un buurtteam, Un buurtteam. buurtvorming. Anto nos ta wak Loke ingles nan a cuminsa cu nele antes, Den Panda pasado. System, mi ta corda. Sí. Anto Ok. teinani tambe di e base di e Panda System cu nan a cuminsa den añanan sesenta, setenta cune, nan a crea e unidadnan social, e unidadnan hudicial, ta einani Exactly. ta pa prome biaha cu Exactly. e palabra, mi ta bai un tiki mas leu den aspecto hudicial, wijkteam y wijkregisseur di polis a cuminsa Exacto. pa nos tin tur Exacto. cos hunto. Exacto. Awor ki na ta un tiki mas moderno Sí. e palabranan cu ta worde usa, pero ta netamente e esey e ta. Sí. Ah, por ultimo, Jacqueline y Naomi, kico ta e mensahe prome cu nos Osea, cera prome aki? cu nos cera mi kier a bisa esaki tambe, ta bay tin panel. Anto p'esey mi ta desea pa e muchanan, e hobennan efo, cu ta bay universiteit, cu ta bay scolnan, boso acudi. Boso e ta bai yuda boso, ta bai tin sprekersnan ku ta bai duna panelnan ku ta bai duna importansia di e good common. Anto por yuda bo ku pa sierto puntonan. Pa ku skol. Dus nos ta deseá ku wak e no ta solamente boots. E ta un atardi, nos ta hopi emoshoná riba esaki pasobra nos ta traha duru. Anto e nos ta traha duru pa abo ku ifo ku ta skucha nos, ku abo ifo ku ta forma parti di e NGO pa asistí. Kiko mi kier bisa ku esaki? Ora ku bo akudí bo haya informashon, ta bai tin diferente stènda ku bo por bira miembro di nan, ku bo ta bai yuda ku abo tambe ta forma parti, e no ta bai pa e kantidat E ta bai di pa e kos, kalidat. e ta bai pa e kalidat. I e desaroyo. I e desaroyo en komun. Ku bo ta forma parti di e desaroyo. Esakto. Mi último palabra ta, i promé ku tur kos hopi danki pa a duna nos espasio pa bin aki nanan, ku bo mester tei. Bo no por keda for di e proseso. Paso esaki ta un proseso ku nos ta enkaminé huntu. Nos ta kai i nos ta lanta, nos ta kai i nos ta lanta, pero huntu nos ta traha na bienestar komun, bienestar general di Aruba. Exacto. Y di mi parti, tambe mi kier agrega manera mi colega Noemi Maduro a caba di bisa, awor ta e momento di conecta. E momento di isla, di isola A pasa. a pasa. Awor aki nan tin e momento pa bo sali for di e unda ku bo ta E einan, kokon, e kokon. e kokon, Sí. einan sali for di e kokon ei pa asina ei pa bo conecta ku bo medemens, ku bo ku bo ser nan banda di bo, bo bisiña. Pasobra tin biaha ta e bisiña ta esun ku ta saka bo di kosnan. Korekto. Ora bo ta den urgensia, mas lihé ku bo mesun Nan ta famia. bisa semper bai den temporada di Ok? miene grandinan, Ke men e bon bisiña, konektá, si. ta momento di konektá i entonces aki ta un momento ku nos ta bendishoná. Mi tin ku bisa pasobra ku nos ta hayando e oportunidat aki i nos tin e oportunidat aki i tambe pa e vishon tambe di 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 minister tambe ku pa añas ya kaba durante di su gobernashon ya tambe e tabata hasiendo e parti aki di e e bon komun kaminda ku nos tabata nos tabata bishita i nos ta sigui bishita e barionan pasobra den e forma aki so bo por biba Kiko ta e nesesidat i kiko ta lokual ku ta pasa den e barionan. Dus no ta keda nada otro di invitá henter pueblo di Aruba, manera mi kolega a bisa, no laga e oportunidat aki pasa bo forbei. Korekto. Masha danki boso presentashon. Ta algu nashonal, kultural, nashonal, soshal, pero ta un forma, un parti di nation building. Exacto. Masha danki pa boso participacion Danki. awe tambe den Enfoke. Nos ta agradecido na esaki pasobra esaki tambe ta informacion y noticia cu mester yega na e comunidad. Masha Speed. danki. Danki, danki tur cos bon exito mañan y tambe djabièrnè. Corecto. Esaki ta un di e conan cu nos ke pasa awe tambe di conferencia di Bon Comun. Adelante. I mañan tambe nos ta bai ta probablemente en bibo, palo palo, dos ora i merdia, pa ora ku e nan hasi apertura ofisial di e konferensia grandi importante aki ku ta bai tin mañan un eksposishon i djabièrnè e konferensia tambe ta bai ta ku diferente orador. Primito Pest Control ta e raton matadó shownan. Bo tin problema ku insekto, fruminga, kakalaka, raton, djaka, no ta problema, tuma kontakto ku Primito mesora. Nan ta bin yuda bo. 588 4000 òf tambe bo ta bai na nan kiosko na Dakota pariba di Subway òf Nagico i nan e nan por da tur kos. Bo por si bo tin pregunta bo ta hasi pregunta i nan ta kontestá bo tambe riba e loke ta e e konan nesesario. Tambe pa kaba ku e insektonan ku ta molèster na bo kas. Aruba Amstel Bright bo. Amstel Bright kier akorda bo ku abo ta kumpra un kaha di Amstel Bright, sea di bòter òf di bleki. Bo ta pone bo nòmber ku bo number di telefòn riba resibo. Bo ta manda nan un WhatsApp na e number 592 5744, ok? Ora, 592 5244. Mi ta ripití, 592 5244. Anto e ora ei nan ta bai, bo tin chèns di gana un jug i dos kaha di serbes tambe. The Movies, Ke rekorda bo ku nan tin pelíkulanan nobo ku ta ranka sali mañan dia 29. Shelter i Send Help ta dos di e pelíkulanan nobo ku ta bai ranka sali. Tambe kòrda ku Juve es wi, seis di febrüari, ok? Orario sinkor pa dies or. Esaki ta e anochi promé ku Juve. Anto. Sí, paso e dia shete mardugá e juve ta. Anto, pa bo sa ku na e tabata na Buchi's Bar, Buchi Banana, despues di trabou, after work jam, ku juve es wi. Anto tin diferente DJ i ta bai tin tambe guest star manera Mighty Red i tambe Rusty, coming from behind. Anto seis februari ta bo por prepara pa bai tambe. Y si ainda bo ta na tempo pasa campeon busca bo frionan dushi. Nan ta warda bo. Bo camp bo frio ta warda bo na campeon y no solamente bo frio pero tambe ta warda bo e pisca fresco pa bo haci y saborea na bo cas. Tende awe ta charanzon, awe ta dia di locura, anto e locura di un florin. Ningun caminda na Aruba mas bo ta haya wings pa un florin. Sea ta un florin a bira tuenta bende un dollar. Awel na. Oxygen Cocktail Lounge awe, Oxygen Cocktail Lounge awe, bo tin gana di come wings awe, awe djaranson, bo ta yega atardi anochi y dal bo wings pa solamente un florin. Ke men bo tin dies heldo, ta dies wings bo ta saborea. Esey ta na Oxygen Cocktail Lounge. No lubida, e wings-nan sabroso, Oxygen Cocktail Lounge, un florin awe djaranson pa henter e comunidad di Aruba. Shownan ayer nos a pasa cu dos cacho a perde. Un pitbull cu un fila brasilero. Show na bu eh, em, nan a yega bek. Na Bubali, nan a yega cas bek. E cachonan a yega cas bek. By mistake, nan a habri porta, anto ora bini echa airco, service airco, lugar e cacho a bay. Cachonan a bay. Nan a core un paranda, pero nan ta bek na cas. Danki Dios, e famia ta contento, e muchanan tambe ta contento, pasobra e muchanan ta e falta di cachonan. Anto, esey te. Anto, ora bon, dia diestres di februari, Bingo Aruba ta ranka sali. Diestres di februari, Bingo Aruba ta ranka sali. Wak pa abo kumsa prepará mentalmente pasobra esaki ta djabièrnè e ta bai ta. Pasobra djasabra ta dieskuater, karnaval ta dia diesinku djadumingu. Ke men esaki ta bai ta e promé bingo, diestres ta dia, esaki ta bai bira manera un karnaval Valentine's Dia bingo. dieskuater. Dia dieskuater. Kiko? Dieskuater. Ta mi dole kurason. Sí, bo tin dole kurason? No manda un, no manda un flor pa un buket. Of wou ke bo tin manda pasobra mi ripara bo tin yen Dolor admirador. di kurason. Bo tin yen admirador aki bou nan. Mi drechi bo ke sa. Mi ke sa hasta Carlos e dada manda un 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 regalo pa bo e dia ei. Pasobra e tin tantu amor pa bo, di tantu ke ta bobo bo kabes. Amo, esei ta veneno. Ta bali un kolebra. Pero Tin mas kos, no ta solamente bon komun, tin mas kos ta bai pasa djabièrnè awe. E wikènt aki ta un wikènt aktivo. Godfrey? Korekto, ta aktivo i tin vários kos tuma lugá i bo mes sa, nos ta ei tambe. Naturalmente nos ta ban bèk kaya. Ta p'esei nos tin huntu ku nos akinan ei Marco Espinosa, kende ta e persona ku ta supervisá, kordiná esakinan i e tin mas pa konta nos. Marco, adelante. Kon ta Godfried? Sí, asina mes. Nos ta binti binti seis i nos ta habriendo, nos no por laga yanüari bai sin un otro edishon di Ban Bek Kaya. Paso Ma nos tur sa ya caba el a bira un costumber e ultimo lunanan cu fin di luna e ultimo siman e ultimo djabièrna of alrededor di e fecha ei dependiendo con e ta cay den kalender nos tin un edicion di Ban Bek Caya y djabièrna awor pa dia 30 januari nos ta bay tin pa seis ora tardi en adelante ambiente un bia mas den Caya Grandi e ta bay ta un feria un show multicultural y carnavalesco mi por conta bo Godfrey. Ora bo ta bisa mi multicultural mi ta spera cu tur e culturanan cu ta biba kinan y tur e inmigrantenan tambe Lo ta hasi acto di presencia anto? Nos a hasi un invitacion en general a traves di DCA, Departamento di Cultura di Aruba, cu nan ta encarga pa asina aki busca diferente gruponan representativo riba nos isla. Nos a haña confirmacion di locual ta gruponan di Colombia, Peru, Republica Dominicana, Venezuela, Portugal y tambe mi a comprende naturalmente Aruba lo ta presente tambe. Y durante e transcurso di dia mas y mas grupo ta agregando y asina aki ta bay tin un feria multicultural y acostumbrado tendan ta bay tey den Caya Grandi como tambe Den diferente, den full e Caya Grandi. Arte culinario tambe di. Di los, nos ta bay tin locual ta e presentacionnan cultural. Algun pais lo ta representa bendiendo cumindanan tipico di nan meun pais tambe. Y como tambe nos ta bay tin e acostumbrado food court na Plaza La Linda. Nos ta bay tin DJ Devin, nos ta bay tin DJ Esso Villa cu ta basta popular e hobennan na Hulanda ey. Nos tambe ta bay tin DJ Elly cu ta bay ta presente. Azucar ta bay ta presente. Rincon Boys. Tambe ta bay ta den Caya Grandi. Y nos ta bezig tambe cu locual ta ultimo gruponan di baile cu tipiconan tambe ta bay ta presente. John Freddy ta bay tey cu su gruponan. Nos tin tambe Freddy Tromp ta bay tey presente. Señora Madeleine Kelly ta bay ta presente cu su gruponan di baile. Ademas di tur esaki nos ta bay tin tambe un presentacion cortico, chikito tambe di locual ta ambiente di carnaval. Reina Juvenilnan ta bay ta presente. Señora Carnaval ta bay ta presente. Un soort di preview anto, Boris. Soort di preview di carnaval anto, Correcto. Pueblo por bin ta presente pasobra nos tur sa cu despues di januari bolta nos ta benta den e piek, locual ta dos siman sigur basta intenso di nos carnaval aki. Dus un biaha mas Godfrey, sigur ambiente den Caya Grandi, sin lubida cu e tram ta bay ta up and down coriendo, a tiendanan ta bay ta habri, algun tienda ta bay ta habri, ya algun ta cera shetor, ochor, en adelante nan ta cerando, pero e idea ta pa bin den Caya Grandi Pa asina aki hasi bo compras tambe. Ta kere tur hende ta buscando un un t-shirt, un camisa, algo pa bai den Caya Grandi. Ta kere hopi hende a hasi nan New Year's resolutions, nan habri aña bai gym, baha peso. Y awor e camisa ke un tiki mucho, bo sa, no mucho pretá. Ahorita nan ta busca algo mas pretá pa mustra abs. Tur esei bo por bai shop den Caya Grandi. Asina aki tambe bo por ta participe di e bunita Ban Bek Kaya aki. Prome Ban Bek Kaya pa locual ta aña 2026. Y mi por bisa bo Godfried cu nos ta bezig tambe, net un rato pasa nos biniendo kinan nos tabata bezig tambe cu locual ta e tema di di un presentacion special den Carnaval. Algo cu segun mi nos tur a wak a bay viral e siman aki. Dus nos por conta probablemente tambe cu locual ta bay ta Lord Lali tambe ta bay ta presente pa asina aki haci su performance aya na Plaza. Nos ta nos por konta esaki. Nos ta bezig kuné i mi ta kere ku den transkurso di awe tardi nos por konfirmá esaki tambe ku esei lo ta e kaso. Dus un bia mas feria multikultural i e line-up ta keda add on durante e transkurso di dia. Esaki tin deber tambe ku lokual ta e feria di bon komun, e The Common Good Conference. Nos tin mañana un expo manera nos koleganan a menshoná i komo tambe un konferensia djabièrnè. Dus un biaha mas tur esaki ta kulminá ku un ambiente di bon komun Den nos centro di ciudad. Nos sa cu tin retonan, Ta pero manera un naturalmente vulcano cultural antondo di Correcto, fiesta. correcto. A Cu ta pesar di bay tur retonan cu evolua, por tin, evalua, no? evolucion. Si, Si. tur retonan cu por tin, tu, ah, nos ta naturalmente ta pone e bon comun delanti pa asina aki e resona den nos centro di ciudad. Un pregunta si, un un punto di preocupacion sigur si bo ta habitante di playa manera ami, trafico. Ki nos por conseha Tur esnan ku ta bini ku nan vehíkulonan, nunta por parke nan pasobra mi a tuma nota último tempu ku tabatin bastante kongestionamentu. Mi ta kere bo tambe por a tuma nota di dje. Naturalmente, henter mi bida práktikamente mi a biba den playa, mi ta un residente Pero sigur tempu awor ku allá bo ta bini ku di ku aktividatnan si. Wilhelminastraat, mi a yega biba tambe den Columbusstraat, último pa ocho aña largu mi a biba na Weststraat. Dus e hecho di parkeo y toevallig despues di esey traha añasnan largo den 2009 pa 2017 den gabinete Eman 1 y 2 pa locual ta aki na bestuurskantoor e reto di parkeo a keda un reto. Ora cu gobierno a cambia, e reto ey a keda un reto, entonces no ta un reto cu a worde soluciona, e no ta un reto cu por worde soluciona facilmente tampoco. Gobierno a cambia apenas aña pasa y ta bezig ta inventarizando y evaluando diferente solucionnan. Ke tabata tin solucionnan caba den tempo di gabinete Mike Eman dos pa asina aki construi diferente parkeonan den toren, sorto di PPP projectnan cu tabata tin e vision e tempo ey pa haci. Desafortunadamente e signatura e tempo ey a cambia di locual ta e vision y no a haci nada e ultimo ocho aña pa haci un cambio den locual ta e parkeo. Ultimamente nos por a mira Minister Dowers a ta bezig cu reactivando Aru Parking. Nos ta mira cu comunidad ta acostumbrando tambe y adaptando na locual ta e maneho aki. Pero e retonan aki ta no ta cosnan cu ta facilmente bo por yega trece un solucion na dje. Nos tur tin cu naturalmente respeta e reglanan di parking tambe, aunke nos tur sa tambe cu despues di e ora cu di ban bek caya, Aru Parking ya no ta controlando caba, pero si bo por tene en cuenta cu bo no por djis yega para unda cu ta stroba otro vehiculo of pone peatonan kisas cu no por cana, anto cu nan tin cu baha caminda, mi ta kere nos tur sa e areanan Pero ey por duna pa conseho tambe, Klipstraat no por por duna para conseho zomaar, no. tambe na hende sende ki bai parkeer banda di edificio bieu di DOW of bai parkeer Pa e pa motibo riba ey nos tin e tram Companage. coriendo, Si, paso si, e si. motibo ey e tram ta yuda saca e trafico for di loke ta fin di Caya Grandi Correcto, como si, tambe si, na si. inicio di Caya Grandi banda di Weststraat na ey por por pasa para ey tras, di e parkeer ta basta ilumina. O pasa ku auto. Tin diferente parkeernan durante e prome edishonnan di Ban Bek Kaya. No, klaro. Nos tur ke, nos tur kier para dilanti negoshi. Kanamentu ta bon, no? Kanamentu ta bon. Pero na Hulanda, Godfried, bo no ta, bo ta kana basta, no? Awor aki mi ta kana dos kilometer pa dia tambe. Pa bai sentá stashon, di ku bo tin un kana pa bo yega. Si. Mi ta kana tòg, mi ta kana. Ta saludabel. Ta saludabel. Nan rond bo ta kana masha un metro. Si tur hende saka botonan riba kaya. Sí, pasobra nan, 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 nan custuma cu di homber cu ta cana. Ese homber si camino ba de frente da la cara, mane Carlos Andres tabata Si haci. tempo cu tabatin rueda di prensa na gobierno, mi tabata sali na carera di kinan, pero na pia. Enton, Ah. anto, paso si bo bay busca un lugar di parkeer, bo No, no ta no, bo haña. ta haña. Entonces mi ta bisa Entonces, bo. en todo caso, sí, e ta un situacion cu tin su retonan y cu ta surpasando nan. Y manera por a mira tambe minister Cecilia cu minister Wever tambe siman pasa a anuncia un proyecto pa Locual ta e mehora e siguransa den Caya Grandi y mehoransa den iluminacion ta tuma lugar corectamente. Entonces esfuerzonan ta worde haci pa mehora e problematicanan cu tin den Caya Grandi cu no ta cone cu tabata di awo pero ta di hopi tempo caba ta andando y cu kisas den cambionan di signatura di gobierno no a mira cambio den esakinan. Di parti di minister Wyatt Ras tambe cu minister di Husticia minister Dowers ta inventarizando locual ta e un situacion pa yega na un areglo mas fiho pa locual ta e situacion di nos cuido maneho di cuido di adiccion. Pa locual ta den centro di ciudad cu bo ta mira hopi adicto ambulante, kier spit añasnan aden, añasnan afo a raporta riba diferente tematicanan Nos a aki. cuminsa fo'i temporada cu ATV diescinco tabata na Corecto. Royal Plaza. Nan a cuminsa y bou nen. Tabata dos, tres Bo ta bebida tin so. situacion di Ora cu ta Hotel bira. Central, bo ta tin situacion di Adopt an Addict cu a haci varios esfuerzonan tempo ey tabata ta mambo. Awendia tur esakinan a cambia. Mi ta kere cu awendia bo tin den Caya Grandi un grupo di hobennan empresario nobo cu cu tin hopi mas I tin hopi ánimo ainda i nan ta sosteniendo tambe e empresarionan ku ya kaba tin hopi eksperiencia den e temanan aki pa asina aki trese un bida nobo den nos sentro di siudat. Dus apesar di tur e retonan aki nos ta surpasando nan i ku pasenshi mi ta kere nos lo tur lo logra surpasá esakinan i trese un mehora den sentro di siudat. Nos ta mira poko tempu pasá atrobe Makana den ultimo Bambe Kaya mi por a konta un dos tres pakus a habri mi ta mirando atrobe ku tin otro pakusnan ta bezig ta drechando nan vitrinanan ta bezig ta haciendo mehora. Claro cu tin algun ahuste chikito pa locual ta e pikimento di sushi, un bombillo aki aya kibra. Ultimo tempo awa ta yobe y ta haciendo esfuerzonan cu e instancianan concerni pa asina aki haci esakinan limpi, trece e mehoranan y evita cu esakinan keda sosode. Pero tur esaki ta un proceso. Tin procesonan ta bay cuminsa tambe pa locual ta centralisa tur e con aki pa nan como sosode continuamente den centro di ciudad. Dus un bia mas sigur tur esaki tin nos atencion di parti di Gabinete AP Futuro Godfried y naturalmente pronto mi ta kere nos lo mira mas desaroyo den den locual ta e centro di Naturalmente, nan ta moviendo y mi ta mañan pa mañan mi tin un conversacion cu e titular di husticia señor Arthur Dowers ken ta bay duna e ultimo desaroyonan pa loke ta e problema di e Adictonan ambulante cu awor ki a caba bisa tini un mira con por soluciona e problema aki denter di corto tempo. Marco Espinosa, e bia aki ke pechi di Ban Bek Caya. Danki pa por tabata hunto cu nos riba e merdia aki pa por suministra nos informacion y naturalmente nos lo ta ey. Ban Bek Caya. Danki Godfried. Mientras tanto, nos llega na final di nos noticiero, Godfried. Sí, Nos ya nos llega aquí, final. stond met arranca aquí, bo mesa. Mi tambe sinti el, Mi te si una mesa ainda. Ante bon, no, di bo no, di nos. Ajo, tene, tin un bromber ku na horta, no? Atrobe? Nan a hòrta un bròmber, nan a hòrta un bròmber. Sí, esaki si ta un bròmber. Esaki ta un scooter. I esnan ku esnan ku sa unda e bròmber ta òf sa di djele, Marco. Marco. Ok. Awor nan lag'é anto. Nan lag'é. Bai kuné. Esnan ku den e kaso aki sa di e e e vehíkulo aki ku nan a hòrta, aki nan seta kinan, kier a bisa bo ku ok si e ta un Yamaha Zuma shen binti sinku horsepower, e number ta MFA diesdos, MFA, Motorfiets Aruba, 12, e color preto, rimo oraño, na Aruba Beach Chalet, Sabaneta nan a hort'é, tin un recompensa esun cu duna informacion of hay'é, 593 2202, 594 0245, 594 0245. Ke men si abo sa di e vehiculo aki, abo sa ken a hort'é, please tuma contacto cu e 593 2202 o 594 0245. E ta un scooter cu a wordo horta y ban spera cu nan por haye tambe. Anto nos tin un anuncio importante akinan pa bo save the date, ok? Faya bo haya, Palo Marga, faya bo haya number 14. Di ken tanto? Faya bo haya number 14. E ta bai ta dia 28 di februari. Prepara pasobra kos grandi ta bai tin. Nos amigunan di Destroyer Racing ta presenta Faya Bo Haya number 14 na Palo Marga. E ta preparando pa nan anuncia ki tur ta bai tin. Pasobra ta kos grandi ku ki ta bai bira. Men ya bo sa kaba. No lubida. Save the date. Reserva e fecha aki ku ta mas importante. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. I awe ta djaranson. Sunchi dushi pa bosnan tur awe. Djaranson dia di tur kurason, e dia di sunchi. Si bo no mand'é, mi no manda e sunchi hende ta rabia. Bon, ami no sa ke palabrashon bo tin ku nan, ta bo asuntu ku nan. Ami ta flor mi ta manda, bo mes sa. Flor, ah ta flor bo ta manda. Si, flor mi ta manda, si. Djis app bisa mi. Floreceria bo tin anto? Felistoria ami ku bo e kune. Fue bo kuenta. Pero mientras tanto, ya ku nos a terminá nos noticiero, nos tin dos video kinan tambe pa nos pasa ainda y esaki ta wòrdu poni hunto ku e final di nos noticiero ku ta di e Bon Komun. Ta mi wak un rato, e ta trata aki di mochila creativo y tambe Marriott tambe tin un The Common Good cu tambe tin un parti importante cu nan ta haci trabounan di bon comun cu ta Marriott y tambe Mochila Creativo. Despues di esaki nos ta nos noticiero a caba y nos ta desea bo tur cos bon awe merdia y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bai poco poco. Tabata un placer pa por a drenta na bo pia di trabou, den bo cas, den bo auto, unda cu bo ke ta na mundo, tanto pafo como paden di nos fronteranan. Danki p'esey, pasobra Tabata un placer pa nos por a sirbi bo un biaha mas ku informashonnan ku nos por a suministrá awe na boso. Ke kariño di semper, di kas pa kas i kurason pa kurason. Te mañan ku Dios ke atrobe. Chau. Ami, Common Good, ke men e esfuerso na bienestar kolektivo. Un sosiedat kaminda nos ta traha huntu pa edukashon riba nivel, pa tin bon interakshon ku nan, anto un base soshal firme. E ta pidi ku organisashonnan fortalesé otro, kompartí rekurso i traha huntu for di un responsabilidat kompartí dor di duna sosten stratégiko na otro, nos ta krea un progreso sostenibel i ta hiba nos komunidat na un nivel mas haltu. Mochila Kreativo ta eksistí bintitres aña. I durante e bintitres aña Muchila a krea hopi posibilidatnan pa hóben, adulto i pa adulto mayor i mucha. Di pa tur edat Muchila ta traha. Nos ta traha riba tereno kreativo, edukativo, sosial, artístiko i terapéutiko. Pa medio di lektura, presentashonnan, lèsnan, nos ta duna tur persona, nos ta krea nan mas artístiko i nos ta ke trese nan riba un nivel mas halto. Do not hate. You do not have to like them. You just gotta got to just got to ignore them like no matter what they do or no matter what they say to infect you, you just have to go like ugh. Fe aña 2020 nos a kuminsá ku un skol pa hóbennan neurodiverso. Na unda dor nos ta un fundashon di arte, nos ta nos enseñansa di tres aña ta atraves di arte. It's like a like after the past happens, you like uh, and also when you meet when you just try to make try to make prepare yourself for the future, you might just make the world a better place. It's like a like um, after you prepare yourself for the future, the world will be extremely different. P'esei pa nos arte ta hopi importante pasobra e ta un parti terapeutiko ku ta forma nos studiantenan pa nan tin un base firme den e komunidat. Na a traves di arte nan nan por expresa nan mes na un manera mas miho. Nos tin tres profil na unda e studiantenan ta durante nan aña di skol. Nan ta train dus riba tereno di Art and Design, Beauty and Wellness y Hospitality. Y ora nan caba nan ta sigui den e profil na unda nan ta wordo prepara pa un nivel mas halto pa nan despues nos ta spera cu nan ta haya trabao. E conferencia semper ta bon y pa bo bo tin bo ta bo ta overleg cu otro hendenan. Otro organisashonnan, paso bo so no por hasi tur kos. I ora bo ta koperá ku otro organisashonnan, otro skolnan, bo ta bo ta krea, bo ta para mas firme i bo ta logra hopi mas ku ora bo ta ta riba bo so. Nos ta para habrí pa e Common Goods Conference ainan pa nos traha huntu ku otro organisashonnan, semper ta wèlkom. I nos tin kinan na Violet Center for the Arts na unda Muchila Creativo i Colegio Muchila Creativo ta ubica. Nos tin un espacionan bunita cu otro organisacionnan tambe por haci uso di dje. Hunto nos ta para firme. Kinan na Marriott nos tin diferente core valuesnan, diferente balornan fundamental di e kompania ku ta guia nos kon nos ta hasi negoshi. Un di e balornan fundamental akinan di Marriott ta Serve our world, sekerment duna bèk na e komunidat. Marriott unda ku establesé su mes e no ta einan simplemente pa hasi negoshi, pero na unda ku e ta establesé su mes einan e ke ta parti di e komunidat, ke sirbi e komunidat i ker duna bèk na e komunidat. E ta algu ku ta hopi importante pa nos di Marriott tin su plataforma ku ta yama Serve 360. Esei ta un framework ku ta yuda nos, ku ta guia nos pa nos por hasi bon bèk na e komunidat. I esei ta lokual ku nos ta hasi kinan tambe na Aruba Marriott, pa duna bèk na e komunidat di Aruba. So e plataforma Serve 360 ta enfoká riba diferente áreanan unda ku nos duna bèk na komunidat. Por ehèmpel nos tin e área di. Sustainability of a área sostenible pasobra nos kier ta tambe un hotel sostenible ku tambe ta forma parti pa un mihó ambiente. Den e kaso akinan por ehèmpel nos a pone un área akinan na hotel unda nos a traha diferente burrows, dus e kamindanan unda e shokonan por bin traha nan neishi akinan huntu ku e Aruba Shoko Conservation Foundation. I asina akinan tambe nan a bin on property nan a duna training na tur nos trahadónan pa asina akinan por konsientisá nan tur over di e shoko. Di Aruba ku ta asina speshal pa nos i asina ki nan tambe nos por krea un área pa nan tambe kore nan bin i traha nan neishinan ki nan serka nos pa yuda diferente área bai keda na Aruba. Tambe nos ta focus hopi riba duna oportunidat. I kiko nos kere len ku duna oportunidat? Esei por ta duna oportunidat na nos mesun trahadornan, por ehèmpel nos ta focus hopi riba transfers, promotion, ku tin oportunidat pa krese den bo karera aki na Marriott. I por ehèmpel den aña di binti 25 nos tin mas ku 150 trahadónan ku a logra haña promoshon un transfer den e mesun kompania aki nan ku di Marriott. Pero oportunidat pa nos tambe kier men focus riba e siguiente generashon, e studiantenan, e muchanan ku den futuro mester forma parti di nos merkado laboral. Akinan tambe ta kier men nan duna nan e oportunidat pa nan por bin kore nan stage serka nos. Esei ta algu ku nos ta kere firmemente den dje, e siguiente generashon. I den aña binti 25 nos a logra duna mas di 200 studiante e oportunidat pa kore stage akinan serka nos, asina kinan nan por finalisá nan estudio. I hopi bia hopi di nan ta logra haña un trabou tambe serka nos i esei ta krea oportunidat den einan pa nan. Otro área tambe ku nos ta focus kinan na mi área ta pa duna bèk por ehèmpel na e muchanan. Por ehèmpel huntu ku Fundashon pa nos Komunidat nos ta hasi e bunita obra di Kumpleañero Kontento unda nos tin dies diferente mucha ku nos ta prepará diferente goodie bags pa nan, nos ta kita un bolo pa nan, nan regalo i nos ta hasi nan Nada mas contento ora nos yega na nan casa y nos por canta happy birthday pa nan, duna nan nan regalo, nan bolo y asina ki nos por yuda duna e muchanan cu tin menos recurso tambe pa por celebra nan cumpleaños. Tambe nos a partner hunto cu Fundacion Contra Violencia Relacional pa Dia Internacional di Hende Muher. E dia aki nan nos kere duna bek na comunidad, nos a bay cerca nan na e shelter, nos a organisa full nan area pafo, nan hardin cu nan tin pa asina ki nan por tin un caminda bunita, trankilo. Ku hende muhernan òf famianan ku ta pasando den momentonan difísil por bai i relahá un momento rato bunita den e hardinnan ku nan tin. Tambe diferente biaha nos ta organisá tambe manera beach clean-ups, trail clean-ups, diferente kosnan ku nos por duna bèk na komunidat. Esaki ta algu nos ta duna oportunidat pa nos trahadónan por hasié durante nan ora di trabou, pero tambe kòfkó den nan ora di trabou nan tin e oportunidat akinan pa asina kinan nan por duna bèk na komunidat. Esaki ta algu ku ta kuminsá. For di nos general managers te na e trahadornan y bo por mir'é den e cultura di Marriott cu e ta forma parti di nos pa duna bek na comunidad. Bo tin e asociadonan cu ta bira asina contento y excited pa duna bek na comunidad. Ora nos tin algun actividadnan asina akinan nan ta duna nan mes e oportunidad pa por participa den diferente actividadnan akinan. Tambe kinan na Aruba Marriott nos tin e Aruba Marriott Care Foundation. E Care Foundation eindelijk a worde funda 26 aña pasa. Esaki a wòrdu fundá dor di e trahadornan mes di Marriott ku ta aportá finansieramente sea ku kinsena tur luna i e nan e plaka akinan ku ta wòrdu aportá dor di e trahadornan mes ta wòrdu usá diferente manera durante aña pa duna bèk na komunidat pero ku e Aruba Marriott Care Foundation. Esaki tambe nos ta hasi diferente proyektonan tur aña nos ta prepará baskets Hunto ku Fundashon pa nos Komunidat pa asina ki nan por duna bèk na e personanan ku tin ménos rekurso na fin di aña pasobra un temporada lo tin ki mas difísil. Tambe nos ta hasi diferente clean-ups, Aruba Doet, diferente kosnan durante aña pa asina ki nan ku e fondo akinan ku ta e trahadornan mes ta aportá nos ta duna bèk e orenan na komunidat via di e Aruba Merit Care Foundation. So akinan na Aruba Merit tambe nos ta hasi esaki na diferente manera. Huntu ku nos trahadornan por volunteer di nan mesun ora, sea ta den nan tempu liber òf durante ora di trabou tambe, pa nan por tambe duna bèk na komunidat. Nos ta un kompania grandi, nos tin mas di 1300 trahadornan i huntu nos por hasi mihó pa duna bèk na e komunidat. So nos ta kere ku ora ku nos tur bini huntu komo e área turismo, e área hotelero akinan, nos tur komo hotelnan por duna un parti na e comunidad di Aruba, lo era nan sigur nos por mira Aruba progresa, Aruba bay dilanti y asina kina nos tur por aporta na e bon comun. Como hotel pa nos e ta importante pa nos con traha hunto cu e diferente organisacionnan cu tin kinan na Aruba, tin varios diferente organisacionnan na Aruba cu ta haci un tremendo trabou pa duna bek na comunidad y anos como hotel kier partner era nan hunto cu nan, apusta partner hunto cu nan pa asina kina nos por traha hunto pa e bon comun di Aruba. Por ehempel, nos ta traha conhuntamente cu Fundacion pa nos Comunidad, Fundacion Contra Violencia Relacional, Fundacion Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan. Pa e ta djis algun ehempelnan, pero pa nos e ta importante pa nos partner cu e personanan di e organisacionnan akinan pa nos por traha hunto, asina cu nan merit tambe por aguanta na e comunidad di Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman! Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantaneo cu Nagico's Carnival Scratch. Tur cliente di Nagico por participa pa gana diferente premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos pagina nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di Oxyplus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa Oxyplus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta hasi trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e Oxi Plus a yud'é ku por kana mas fásil. Mi kasá tin problema ku lomba na grasia na e produkto ku awe e ta hopi mas mihor. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.